O le a o le talatalaina whaaupenga lawe pa ia mamamalo Samoa wa wata oto atu vete. Wata oto foi au se va awa mai o na pailango. Whenga tau pa ia ainga. O pa ia lava wa mai o na tu ulaupua ma tu matamanga. O le ala foi lea e whenga tai se tasi o na wau whaaivi ulasi. Awa e wi ina loloto le moana. Ai ua longo. Ai wailonga toa manu. E sa o foi le vau maoa a ua ingoa tua sivio o. Whapena tato pokalame wa e ulu filia ulu sa oa. O le nei foi wa tato toi mafuta le tato pokalame masani. Le aso salo na tolu o mes. Funo male vadu lua whelua lima. Talo falava. Le Maota Samoa Viiga le Atua mana unanga masani. Tu sa watu ipidu wili sini au setalia. Maalua male ata noa le te sakraiten. Se sau noanga mai le afionga le taisili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Sunga le apostolo. Le forma o le utamao ainga. Forma o le polokiki. Forma o le tulafono. Tai o le vaenga whaapufai puipuia ia tawatangata Samoa. Lau se sunga tu le epa fatia lo whaawelua lolo fie. Lupe soli ai ngaru mane mana na yoti ai ono Dr. Sailele maliele ngaoi. Le fitalenga ia monitalo ma le whaala wilo al company telefonia DTCR. Ia au nangam whaamanu ianga mo le mamalo le atunu o. Si mea tunu ma si mea hota e mawai le ata mai le hero tato pokalame. Le fionga ile li whaipulo le to malo fale ata no meratolu. To fale ala le pule fipule ai. Mata feo to puola tu au pepe le ala le au loto le ala manu a rimoni a yafi. Aso so i fua ma so whailonga ina le mamaro le atunu i whai unga ma sina taitasi. A ovi ingo le atua so i fua i pe ona langi ina le tele au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au setalia. Whaafeilo ai atua i le anganga whaalo alo i au auna le atua. Le whawhianga ingo le Maota Samoa Viiga le Atua Reven e sau a sora viena le anama le whalitua ia upulasi. Fionga le aki e piko pō mo se tui. Pātele pa io le tu ainga sa. Mese le mawalunga le Kalesia Katoliko. Fionga le Presidente o le Kalesia Metatisi. Presidente o le Auso Ferrafani. Le nofoa sea susunga i tausimata ngā luenga. Le saufa ingata mama tina malolo manu malo me sele mawalunga le Kalesia Metatisi. Sunga le toi ino le taitai o le Kalesia Metatisi Samoa so whaatasi revensione tauleota. Whaatalo whai le taitai fono le Kalesia e whakasa. Le no foato i ina susunga i whaafeanga inga. Ma le mawalunga le Kalesia e whakasa. Whaamanuia fo i le atua i usunga fono. Lo fea ngai ai mawapea le tō wha mai le langi. Ia wale usui o le fono. Mo le alualu iluma o le Kalesia e whakasa. Pui fo i malawea ina mai whaalawe e me se le oti whaafuasei. Sunga i toi ino le Kalesia la mo sa toi fuata ina Reven tele tausanga pino no. Ma lor so i fua manuia i au nam whalitua o le Kalesia AOG le tu palangi ma le tu Samoa. Talo fatu la sunga pasta visita felava i amo sama vai tama soali. Pasta sanga le tula epa mafai upu. Pasta faatili matulino se amo mal falitua. Reven awatama to fai ono mal falitua ia katenari. Talo fali Kalesia so fitu le tu palangi ma Samoa. Pasta inu umuli anga avi isava inaya mal falitua ia saipeti o le Kalesia Emanuelu. Le Kalesia o le aupa ia wasa ngatai. Sunga le epikopo ia sianava te vitaki o sianava ma Jacinta. Mori maua iova le Kalesia so whaatasi kanana fau. Wa uma e Kalesia o halatua i le tapua i ngā Samoa i le atua. Wha malo le tapua ai, malo le tawatai. Sao le saufa i ngā tamama tina malo lo manu malo. Sunga le to ina malo lo pensione. Reven Tabita Roma malfaltua ia tailua Roma. Reven sava iloto malfaltua ia Peris Eloto. Reven muli anga telesoti malfaltua ia Potofau. Tina malolo manu malo ia pevita otua mawase aso faumu i longo taia o muli pola fale o manu sava inaya. Malor soifua manuia. Leo sina sio tatu watunu uinaita mama tina maatua malo le onusai. Ile soifua matua o lo fia ngai pia ma o tau ia sa uma.
Tau mi ai le whalaefu ma le apulpulusi o tō whanga i so se Maota, so se lawa, ai mei se tele o Maota ngase ngase o lo tausi ai le soifua ngase ngase o nisi o le mamalo le atunu o tau ia ina ianga le leile atua lango maluina o tauta o tonga ti ngā i le nei fo iaso. Talo fa iso tātou watunu pele o Samoa lo iai ainga wo mai maasani la wafionga le au mamalu. So tātou malo fa pelepele na na fionga le tuia ana tui male ali whano vale toa soa lau vile lua malo masiofo. Talo fa le pa ia o ainga matama o tama ma ainga. Leu so ngā pule mtu mua i tu au mala tawa inga le taima le va au fonoti. Tapua inga so tātou motu mai sa ia sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sailua. Le awhiwhio whaatu i to fale ula lau na mtasi ma upu ya te ole motu saa. O e mali tu la fono i la wafionga le sa o le ota sua tele tu fele. Ma le fale tua ya sua Vivian Pifen tu fele. Ta lo fale anganga whaaloalo le fionga le taita isili. Lau sisunga tu le epa dokta sa ilele mali ele ngaoi ma le fale tua ya chilen. Mese le mamalu tupu mai e o le vahenga whaupwhai le HRPP. Whaaftai fo i le HRPP supporters. Lango malo si pokalami al maut Samoa o vi ingo le atua. La wafionga le professor to whamanino ai o le foma i o le tamau ainga. Fionga le komiti to mau le ekalesia metatisi sisunga i le whailaunga whaamaoni o le tala lelei. A le whaia o ngasini o le University o Samoa. Professor Dr. Afualo Luangalau. Whaamoe tau roa manu wot salele tui toloba a male whalitua i a Rosemary. Ma lo lava le tau tua atu no. Professor. Me se o tupu mai e o le vaenga whaupwhai le tau tua Samoa. Professor le lango, Professor lango le soifu. Le professor le soifua ma lo loina, Dr. le ausa to le afoto pa i Maota ke nā seri ma le whalitua ma lo lava le ngalulue. Ia, manu ia fo i usu ngā fono lo whianga iai lau fionga professor. Le fionga ia lilo mai ava fotua manu ma le whalitua ia Baby Fretten ma le nofo alo mai haua i ma lo le ngalulue. Voi Nicola Wofo ma le whalitua ia maoli ma le nofo alo. Le malu ma fafangu le ma le whalitua ia fafangu le alamisa ma le nofo alo mai me le pone. Sunga ia Felice Fiuseni o tautolo ma le whalitua ia Maria ma le nofo alo. Tupa i o le vailingi mau moa nanu ma le whalitua ia Marina. Ia wha malo ngā lulue, wha manuia le atua i pisinisi o lo ngā lulue ai. Tapua inga ta mama tina mātua le au sina se tātou watunu ai mai so tupu mai e o Samoa tuila e pawhai ai ma le whalitua ia maunga mū ma Lord tapua ai. Se umanu matamua whaali a male tausi ia sinta lofi po le patu ma Vienna. Na nai whaumuina o le ana le tupu fia ma le whalitua ia moa nanu ma lo le onsa i moa nanu. Telesia se kola se tikato o au le matapula se umalo fereti funga so vale whaalava au. Tio inu ese Paula Bank, le sina le avai Maria Agiao. Tuala Maria Blake Lock, Rosalia Mupopomila, Pepe si itia e pangalua fisau fo i vila wano. Wha mau fo keti sia moa evo ai o whaiva feile u. Moana e ke loma ma lor so i fua maua ia te o tautina ma tua o tātou pokalami. Tai fo i le langolango ma lo si le afionga le tai sili ma le vaenga wha au whai. Ai me se fo i o langolango mai nei pokalami. Ta lofanga fopula sa lua tele mosa ma Susana. Lau fili aro na whai ngafa ma le whaletua le susunga ia to alima le ifi pope tuala ta ma le langi. Ma le whaletua ia Julia. Pupui fatu elia tau ili ma Filipina. Te o sane le tunai ma to o matanga lubao le ota. Manusina se te whano to le afoa ma matai a tio sa whaatono ni umata. Whaasavalu liu. Ma le whaletua ia whaalongo felila whaasavalu. Ma soelo loane misa ma oli. Whaatai lava whaatau. I tātou lulu, langolango malo sim nei lulu. La wafionga ma soelo loane misa ma le whaletua ia oli. Whaumuina le alali au wa amalita. Tapua i le whauma pepa. Se wa muli tui poloa to o ma le whaletua ia to o a mātaio. Papali i Paulo Ioane ma akenese. Moi malo tani elu tito ma lua timu. Whaletango ai Forani Swan ma whiao taito. Le ifi Ioane te umatawanga upua atua. Tawanga ma le whaletua ia sunema. Le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matawa ma pauli ului ma le whaletua ia ngā fosfulu. Pali i tele mo angu tuti apuna olo tango ma le whaletua mati malanga o ma. Se yuli ali ilangolango fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa. Tuala tau umalelua alesi o muripola.
Silia la e o kene ma le lovi purchase ma tautia. Sa ngala a pelu se asom Celestina tu au pepe Josefa se tema makoleti sione haitang po o mai o sione tau e tia ta afu asu amaroini su a pentito ma lord so ifu amanuia ia te olta mamatua le lo minga RJS TV upati vaitovi Filemoni ma le faritua King Solomona VT Smith nganu malemana tau fa iula me King ile au pepe falana ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga fui maono ma Diane tupa i ole vaililingi fa salafa tapua i kuka misel faltua ia moana ta alofa moana amituana i fia ai le toa tulifau ma faltua ia kika vai aonge mau salafa ono sa itu fa anatu eti maulalo praise silangi a yang Selina aling na hiol Veronica ASMU on si fa alongo le fionga ia salati tatuala fa malo lava le on sa ia te o tauti na la iti matina fe ololo tato pokalame ia pento woni loto pea Petonia salele muli pola mose ma Maria ulai fono i moana langa ia pele sauma le fetalainga ile fale fitu ya lapa kolisi le ota ma le tausi fa au mutali elive ma le nofo halo lusi pa utalo se walunga ma mali umai tawa fesili amituana i malisi le vabe ma Monica Pale Smith afa mala au brown Maya ma Janet Langshu taula papa a matafai a Vito Yosefo ma Susana P. Weaver fa muina po wesi tangi i lima madania ni umarika me valo ia pasu i muri vai ma le tausi le fau wau tu uanga se ata ma le faretua ia Lisa Sole Maleipen ta te o fatia lofa mainu woti misfo ile fionga ia unasa vaina lepa Kay Jelson Kuka ma le faretua ia pea po wa mai oe fau muina se fosione ma Alabama Mika Mulipona ma Filomena nga e olo toni tahaleni ma le faretua papa sama ia malo lava le ngalue papa fionga ia le au anai ma le faretua ia Lina Tiuri ma lord so ifu manuia le au anai malina faltua ia le ata tawale awelua vui va welese ma le faltua ia va ia uma tawa ile to pele pesite tamasoni na mula ulu ma le fionga ia tawa le to pele pesite tamasoni au mua pizza le au tutu manu le leua olo manu usini ma le faltua Robert Peterson Dwayne so alo tia ia mesese matou e kalesia katoliko Samoa i ruti hiol la wafionga su afilikari mauliuli pea fo i liftalainga i le falefitu ia liuliunga tali tau fale taulangi Robert Stewart tole forma Elisabeta talenga li taulauniu ia ono fia na au mamana ia ma le afionga ia sula Daisy ma le nofo halo fa malo lava le onsai i tatou pese ngole ne ia so awavi i ngole atua Tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki malfaltua ia peka paka tonga tuki malol tapua i la wafionga li sao. Ia e meise li fetalenga ia sa mau le atinganga i ono sori tamali i timani sa mau mai pest. Ia meise li tau si au le ia mana ia male ahi ngali i. Whamanuia le atua sa mau i lau whasausaunga li nei tula o le afiafi. Meise le mato au tustusi lungo apio fōlinga whaapea fo i lungo le tato YouTube. Fa malo la ban mafuta mai tato pokalame ne yaso ia ai olivi inga le o le atua mori atua i fo ia lo faanga nei tuna o le fiafi ia matato to sanga fa fo ia le vi inga ma le fa aftai le fa manu ma le fa ne tanga i le tua ia fa solo ne fa i manuia ne yaso pa i o le li Atua,
Fitu minute ua te ai nei le itu lai whai sini au se tālia. Le Viiga o le Atua sa tāpena ina le au whai pese o le ola toi fuata ina mo sa mai Samoa. Pe ona o tau sila sila ma mai moa mai ai. Ia Viiga fo i le ali o no neipo kalame matango fio na Viiga. Ia e toi sanga whawhangua i pea le soifua whalwhatua tua la tau. Ia e au ngā fo i ane e iu ofo i se loku ai whanongo longo i Viiga le Atua oka Viiga le ali. Lea ngā whaaloalo e whaafeiloa i laua fionga i le tapa au whaasina to le afoa fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausau le itu malo le na tu inatu ia iau le tonu mai pea. Whaolulunga le ainga malo si man fo i lau whtalainga i le la ulo le taulau niu. Ia ai o le presidente o le Kalesia Katoliko Samoa i ruti hiot malole. Ona sa inei aso malo fo i tawata inei aso pa i o le li ito le afoa. Malo fo i le soifua ma le langi mama i fo ia auli matango fia wa fo i le tatu maftanga fo i fai pea me se fo ia tulanga fo ni aso. Ele aso ne tatu o aso pa ia tai fo i le nganga pa ia tatu maftanga ni aso pa Yesu. Yang maulunga na inu e ya so fina de bi maulunga de titeli sia so di sia ya aso mana fai de tu tu sa inu tasi le aso na fai de tu e maulunga de titi ya so le fai fina nga tato fai me su la stona le fai me si de stona ya fai me si da so sa ya sa ne le fianga le te siri malam lam ya o de tali ton vai disi o de so sa o de stona e peta ya ene ino te mi su ya e foi ya tu langa foi de fio mai o Yesu Cristo ya le na matala ile pupuli fina le i tu se de tato sa loto de la tato a society le ta wai o le Sunday o le aso de Mota tona ia vina le desa e vina e longa le na mo wala nganga o Yesu po nganga o le tuai le dotu nesa ia mana tua le singa waso o mara le aso nei po le aro pa ia fa no longo le a waso umana e kingi ngefu ai e o mara le aso ondo fa no longo le a wati le na fa no longo le pe o mara fitu o le ono la mare fitu ai waso mana ia tadu ia no tatu soifua ale me sa o ai e tasi ele aso na fai ele tua le ala fa mamalu e tatu ia le e kalesia fina e ia si e kalesia le fa mamalu o le aso ono o le aso na ia la me ala to ia le fenga no tuai ia pio tu langa nai lu po le ala pa le aso ala aso silin tawa le aso tato mafuta ia va le tate mafuta le tato te mafuta i le ola le anda to e tu ma Yesu ma le la wana le to e tu Yesu i le fusa nga ka to mafutanga inu me la dia wa ia sa fa no ni Yesu ia te mana tua ia le mafo fa ni Yesu ua to e tu Yesu ma ne foi le nganga le pinna le tato pa tele le na fa il tato misane ia alofa le lua te tua oi ia famtala vide pa tele o le alofa la ia le ngata le alofa te nga tuai le alofa le lua tua oi ne sa fa me o te vele ava ia o te ngoi sa fa ava se le mena te muso le mena te muso famtala tu ma to ma fo fa ngol tu fa senga ia o ma do le finga nga fo le na fa me do Yesu e polo inga la le na mai tatou lava nala dongo vinga e lofa le lote tua oi ai dai sisi tu le senga lofa ne tu sa la fa mai e po mai la fa ri di so la fa mani ala to fa na to patet me patet aso ya finale pi mose malanga tu la fono e tawile mata tawile ya ai mai lo ya Yesu e ai la ai no po ti se la fo di mai dongo vinga la o ai da bala la tata ya to ya o tua oi nena no nga vinga de tau fai en fa pio lo anti polo ango me va pena e fai da o ai o la tata ava pena la tata de to ina lo motu te mine ya o la tua oi de sides ke makalia ho ko le fo ka ma fai nga ho nga mo se ya ka le ho de ngo ka mo fa ma tala mo vo tala
sisi ingo li mosko ingo mose vo ile ina ia man malole nei tutawa Israel ni nga si fa no aku vai aku ale vanga ia la ia lo ka mo ya ku si la ngala me nai no la ngo me nga me pasi anu la wole vidito ina wo me foka la be fe le to le fo ai o tato no le vi inga le o le to e mo mori to ia lo fa nga ia la to uma lava i tau mi ia le fala e ma le apu pursi o to fa nga so se Maota so se lawa ia me se tono Maota ngase me se lava le faltua ia pea unasa vai na le pakete sen kuka ia ma o to uma lava o lo mafatia ngase tino ai le o maua tato pokala ia le vi inga le o le tua Maota. Fall
Se fulu ma le valu minute ua te ai nei le itu lai whai sini au se tādia. Le vi inga o le atua sa tāpena ina le kālesia e whakasa mai apoli Maota. Momoli atua ia lo whaanga i tau tau mia i le whalaefu ma le apulpulsia o tō whanga i te tonu o Maota, te tonu o lawa ai mei se Maota ngase o lo o tau sia i le soifua ngase o le tele o nisi o le mamalo le atu nuu. Ma lo lava le whaafonga mai i a te o tau whatu atau mafuta mai lunga o le tātou nei tiole nei tūla le fiafi e whaafelo ai fo i a tauli solo malii o sotoe le fonoa le fo i mafuta mai i tātou porkalame nei tūla le fiafi ia ma mori mai alo whaanga i le porkalame le fionga le taitaisili a whata aliai la le taitaisili nei tūla le fiafi e whawhelo ai fo i a maika pālii ma loso i fo manuia whapea fo i tan tito o lea ua toe anga i atu i New Zealand ia ma le tina matua i a seu malo fereti funga ia wha malo lava i a te oe le tina matua ma futa mai Alaska tai langolango malosi nei pokalame whaftai fo i le alofa o lea lii ia lea ua wawai atu ia o loo manuia lava o il tina ma walunga lo na alofa i a te o il tina wha malo lava ia o lea o te vai atu pe i lii maua le tātou taitai ia e whamalo le ono sa ia te tatonu te le lava tātou whaafisili to i whaafisili ngi ai fo ila fionga taitai sili mo tātou pokalame māsani ia ona o le tele lava o whaamatalanga whiawea i lunga le ea mai fo i le lai tū ia e ono le manuia i fo i whalongolongo o tātou fo i ei tū sai ma tātou maftanga tātou fo i ia e nana ia lava tele whaafisili whaamalamalama ai ia mata upu a wale whaafongaanga ma ringo nofo malamalama le mamalu so tātou watu nuu ia me se lava Samoa o pio Samoa ia o lātou lea i pālota telefo lātou lea pālota ia o tāpena ina fo i whainga pālota ia po o sea mai taimi o nei tausanga po la fo i tausanga fou ia a ua malamalama le malo le atunu le anganga whaaloalo i whaafeiloa i la wafionga le taitaisili le Grand Chief o Papua New Guinea le sisunga le apostolo fo mai o le tūla fono fo mai o le polokiki fo mai fo i o le tamao ainga taitai o le vaenga whaupwhai e puipuia i a tau o tangata Samoa na sisunga tui la epa a welua fatia lofa lupe soli ai lolo fia nganu malemana na yoti ai ono Dr. Sailele Madiele Ngaoi, ma lole soifua manuia, ma lole tau wata i nei ato pa i o le li, ia wha ma lole tau tua i le atu nuu, ia e mai se lava lau tau tua i le atua i ala le Kalesia Katoliko. Mike, te whatalo whatua i nuu de toi. Ia, tā lofa i la wafionga le taitai sili. Tā lofa. Tā lofa Dr. Tuila Epa. Titi ala ngona le lei mai si ufonga le fionga le taitai sili. Tā lofa le fionga le taitai sili. Te whatara whati nuu. Tā lofa le fionga le taitai sili. Ia, tā lofa. Ia whamalulu atu lau fionga le taitaisili o le tautonga fiti lava ia. Pera rangonga me to ina, te whatara whati nuu. Alo so i fua manuia i lau fionga le taitaisili.
E malo lava lona sai. Manu stato watunu ia o lea. Toi tau mawhai atu le si awala lea tātou te wheloa ia i pēr male. Ia wasui umafo i whai ngale. Ale terrorista lātou. Patalo whātu lo whiunga te te sili pono ngona mai. Atalo whātu lo whiunga te te sili. Ya, mau mai pēl on sa ile malo se tātou watunu u se i tau. Tu atu lava i Samoa tātou. Masalo pe o le langona mai tātou a le o langona atu tātou. Lo whai mai kamalo on makongu e whai ale le. Ya malo fo ia fetua le apai sa le sulu le fo mafuta mai nei malo lava non sa i fetua le apai sa le sulu. Ya malo fo il fusu malo si dungo tato to singa i dungo apio fo linga mes fo tato YouTube. Pe fo il faltua ia Filomena Mulipola tu i fasina Birkin tau hido. Malo so i fo manuia Angela Masoy Ruta lua manu. O fatalia pe le lei mai o tato mea fai ngā luenga nei tu la le fiafi. Ia e wha malo lava le on sai. Malo fo i la wafionga leo talisi petai al mafuta mai. Pea fo i John Lini Bility nei. Se la tupo Filippo, mafuta mai sale apanga malo so i fo manuia talo fai la wafionga le tai sili. Ia, whaafelo ai atu i la wafionga le tai sili. Ia, maua le leilo ti ufonga. Ia. Talo fa la wafionga le tai sili. Leo mau atu lo si fonga. Ia, talo fa la wafionga le tai sili. Whaafelo ai le nganga whaaloalo i la wafionga le tai sili. What? Ya, nere. Leo lo ngatu lo po. Ya le maria la vale o telefoni ya. Fa malulu atu la wafionga le tai sili ia wasui uma fo i whainga fa leona po nei fo i vai tau ia mātou. Lea lava na amata mai lava i lea so tofi na wha le tonu ia o lea la wha aftai le watatou whenua i fia maa lol so i fua manuia fionga le tai sili. Talofa. Talo fa la whiunga te sili pa ua. Hello. Ya, sauna mai le wala ngona atu lo whiunga te sili. Ya. I. Se me ngana no que el fonguedo. Mike se koe kama ia se vi ingana se koe hausu ia i ke fong.
E toi whawhero ai atu I le anganga whaaloalo I lawa fionga le taitaisili, whamalulua tu foi ia ua whaale tonu lava mea whaingaduenga nei foi tu la le fiafi le tatou talanoanga ia masalo pe tele o maua mai maua ia lea ma te maua le atu lo si ufonga lawa fionga le taitaisili.
tele suinga o le olanga. Ona o le malosi o le tui nau o le whaamari ina. O le ngata i le tino, o mata, a o le whaalilia wale o le olanga. Le whaamai le nā ua whia ai, le to tele o tātou tangata. O langa fo inisi o whanau, a whaiatu mātua, ai whaani mai le malamala. Oto, salalau. Ona ngonga mai, tara fora whiang te sit. Tara fora whiang te sit, ngonga mai. Hello, tara fora ngonga mai, no whiang te sit. Mole lang nga may o. Talo fala fera te sidi. Mai. Ya. Longona mai. Mike.
le wala ngona mai ya. Hello. Ya. Ya. Ya wala ngona mai. Ya, on sa ke do e. Aku ko ng sistema wa de langonga mai ya. Ai aku udunga kakalango fa pe wa langonga mai ya. Pesi sami kula mele oso I de mele. Mai. Le ngalua meskamo mai. Ya si fa de lo kan ka pe me pe ka langonga mai ya. Ora ngonga mai ya tok te tule pa. Ora ngona mai ya. Ya de lo ngonga mai. E bon. Que no porque el fong ya oi. E ma fai ngā vili aku disini ngō mera ngā vili me oi.
Alo e whawheloa e lau fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga wha le Grand Chief o Papua New Guinea, sunga le apostolo, fo mai o le tūla fono, fo mai o le polkiki, fo mai o le tamao ainga, le taitai o le vaenga wha whai e pui puia i a taua tangata Samoa. Lau se sunga tula epa au e lua whati alofa lupe soli ai lolo fia nganu malemana na ioti ai ono, Dr. Sailele Maliele Ngaoi, ia wha amalo lava le ono sai wha amalo lua tu lava. Tau mawhai lava le tātou fsota inga ina ia tau nuu tātou pokalame nea fiafi lau fionga. Ia, wha malo mo. Tai da. Wa kaukia ko nge mea wa kupu so tainga. Awa ia, tai da. Ya, sau no mai. So tainga. Leon va de amata tato proclame. Tai da. Ole o amata to I fatala longa ia na fai la auli ma polipola pa fo e ma tolupe. Maadi e lava. Ole la to ole tau so polipola. E mai tonu o tele e tala ko le fai toni. Maadi e lava. Ole matua pa vale ole mau. Bo ine le. E avo io mai tonu. Ele ia se nel paleton. Maadi e lava. E tongi no tato no hatupe mai lava le afe salau. Fitulua te mio o tu puta msese le lo filfa. Fa solo mai il te mi mta afa e no to te liwatu. Si me mta afa e le ma ale mio Samoa. Te fa solo mai ai ia tu puta msese le lo filfa. Fa solo mai ai le ia tu pola efi po tu puta msese efi. Tau mai ia to filau. Fa solo mai ia ai vai to filau. Malo tai mi ele ia sen. Bo ine le. Ama le o to ai tala punto sanga ia pe o ia lua ke su fitu. Pakato no atu pele na mai fa wai to fa le malai va lele. Il fale fatali pasese ma wala po ie. E se vale ciao mai va lele. Le ai ne la tulu. Maadi e lava. Ana leila na mia ele se me faia e o mai fa kimu. Maadi. Ele ma bla pa ia la to ia. Ole si vaela. Ole tulanga il fatele ma le puyatili. O tato tane te waiso au le no atupele mai lo pek. Lo pek fan. Ai lo mai mai trata lei. O le fala putonga le la to mo mel suau. Sa so sani mai papitoa mo tato tane. Ya voi la o tele ai mo tele. Le suau mo pensine o tava lá. Tilo la i no gatupe. Ele malama ile nga. Ono gatupe le apo e ola I pele tu. E la tu tavlafi. Ya, pata po e male fa mondiaina. Ole o mai o tangata mai fafo. E o no mal susu. O menele o malama ya. E la tonga ele ai fo ise no gatupe e va pe wole foi el malone tongi Bo ma al del tupu ele le tomanatu il tentonu le na so ai le fa mai el covid na tam sangai le tele o tunu mai afrika mo se fa ma tenga Maria da. O nala la matambe ai le fatuto langi. Esto so ino matuai fale tupe fala por tonga alo lo fa. Kolo po por kol sanga con inga o no atupe nei.
ta nga yo tu pe fa sao mo tu nu to wa tia o fa le kong la ko ba ai ma dia da ele man na o ta to ala la ma ta to tu pe to ye ta to no a tu pe pe ta o fa una ya fa tu pe la lan le la na to po ma ya ile to sanga ai to amatai le to gira la se ai le va la mo mana ko o tolo po tanto ele ko po io kako bo idele al babla melena ele lo lotto le malamba o muri pola in ngana Britania ma dia da ele malamba mai le teleo o fam kalanga tusi ma vatu fa tuai o le foi la tatu te lo a tao in fiangano atau mai upu se upu bo al kuanga na ya la to nei so ia to te na nui e fa le kongul ko mal malamba e na gala ma dia la o le sa ola na le fam talanga al fa lo to le ana talanga e se mata upu o matua vai tele ia le la o fa sa o atua bo idele ale mtau puala o te whau tua il vangole le. E le ona to o sopanga. Se o leo to mai a tia ue la ve ai. Ma dia da. To ia e su tua talinga. Se su ma mea uma. E bango i. O sopanga. E o leo so mai a tia. No. O tolu ele mata upu le vo e a vo sa avatu ele si ele o lau e patea e fai le batu fale e tonu ma wata sa vai a meto tope e halo ya lau sa o malue tonu tanga luengo tupe ele lima pulu lima tau sanga tamai ma dia la la hoi mal kai menga o te o le ele fano mai mul pola ala kiti le o yo la ala kala mo mai o le manga ye ko yo ma pa tu isi pale mia o no to se mai voi le to ministro tu pe o ko e pale mia o ta ave ia mal matanga lu mal tu pe o ne ara e fai ya o mal ka te ne ta fai o ma dia da al menga ta ma ya a ka ngor ka pa school si ka ngor ka le pa school si ma dia da a bai le malamba okay kalau mau dia ai fa bale so mai de sawale al minska o ya le fai pule ya wale bai lo ka fia ma dia da le la bo el kalau sao lo im ka upuia e o mai o la tepe e ka mai in passing school si o so mai me ele o ya ile mamlapa ma dia da Wale bedo la ko kafia le nga ole e tinga loto trata e la ngol e HPP fa lo mai le ngo ngi ka upu ma dia la po ya ma dia da ale tu la la na ala fa tua la to on so panga ole sana o tamile a o ye tolu ia lauri nga ora sau ia kia o sisi mai le me ma dia da e fa pe pola onga oso vale mai ele me sa pa con ko ia malanga mio malile malamba ma dia da ala nga la yonga a ole kuma kai le sa min ska ko pe ole me ko nga la yonga ve se fieme ma dia da la malamba fieme a lo fai la un fafo ele malamba i la unga ye fai ma dia da
ma pai pai le kia ia ngalo fa ya fa ka mo i de nga ne se na ka ngal me ga ne se ki me i o le mar bala ma me dia le so ia to nga o so vale me se lo so ia pia me i ola o fa kona ga ia ile el ka ile sa min ska kupe i que ya nga la wi go lo vai vai ma dia ma la dia el kan go en ta u po que le mar bla vai fa que nga voi la maleri le o semo i o fa ya si yo so val que le el leo nga poco man wa ku le me nga la yo nga le i ade se mal malo o la violanga ma dia da ma le mele o le avo yo le o pio ma le corrupt mo i de ele ka foi so va kalanga le fa so la lau fa la wikele ele observa i ele mega le maka nga o te mo meus ka ka pule ese mkanga luenga este fa malos ma dia da ele tele so ka kalanga ya bolava ya i okay koe la paka ya la kongi se o so panga i o so panga o le o so mai ka ko wa wa ma ko na luenga mo le malo ma dia la i ya ola wa makanga la e fa malu i ya le kaua i o te au le so ma dia da o te au le so o te au le tatoli i ona so i ia o tau fial fani ma dia da o tau fial fani o nei loai lea o tau o so i es el manei o le alfapunga i o le fial fani mai apalai le puolano le nal tatoli ia i tato uma ma dia da tupu ai malusiri i e whapewhea la e tūlanga o tangata i e whaaleanga bai. ma dia la ma dia da E leo tau i masui le kau whai whaasao aku me se. Kai i te la o whaasao mo i de sa o tilo i se awala. E whaasao i ngaia. i E le tūlanga leo i whaasao. Ono o maua le tūse Jakopo. Ono whapea mai. Ono i lo le mea te tau le whai. E le whai o le anga sala le lai. I rumo le tua. ma dia da O le lana. O le mawailu malui. i Le anga au le whata oa. O ma whapea i leo le tō telo tangata. E whapea le taita inga. O e tai le sapipi. i O fai pule umai i le sapipi. O fai pule so sesia o lato. E fai na le mpale mia. ma dia da So sesia fai pule umai ia. Ona walava le lato to mai. i Lava le lato poto masan. Lava le lato tau sesio le amioton. O ele so ona to fia fo su tata. i Ia whapea fo e ma le mato whainotusi. Ele so ona to fia. ma dia da E ala ona to fia o laia ili to mai pateta. O le tulagalala e a fo e tau loo i e sa whamtalanga. i Ona o le apuanga fo i lea. O le totele
o tai o le tunu le o mai ma fa mo mau la tu ngoa e fio palo te la ngola i chapipi ma dia da le se ma ko matani fa la uloa ele yo le tei me fa la uloa e se me la fa la uloa fua ai a pula ia trata la to i tu malo fa la uloa ele se faina na mea ai e tei me fa la uloa fa ta si ubai ona sila lole iai o le tōtele o le tunu. I le tōtele o lato o lo iai le tāleni e whataitai. E le ngate lea tangata e taritonuina o te tai e taritonuina o lo iai foi le tō whāma mao. Mo le puipuinga o le atunu le nei malona tau le neia. Ia, na o fasalo watu nisi o mori mai e tofu mai tu malo ma matu sui ma dia da ati ai pea ia le vaenga lea e a fo malo ia ele se matou tale fai ai o le matou fantalaka le la o alu nei pea fa mo nga mo fuanga ale HRPP le taimi le nei ya ala fatu pe ya nisi o mata upu e fiala mai e tato le cho ma do na te do vesenga in u e tele na sidin ta pule na fola il fala via pole fole afainu Batustana. Ia ai dula, ia kwa kena da tofisidi ai la famo mbua tu nei de bele fa pea. Vai no fole vai nga fede na mai New me su e pe ni me fa de tonu na fai e to fanga malo. Ande o fa me nei lauli o le fa ta di foi la to ia fiembe po a fe mai na me whatever na. E ma nei la lo sa no sa o me de wa to nu mai nei. Wa dei se me ai de dei fa fonga le tu do. O ai e tua ia mene, o la uli ma lato vaenga, po le malo, po le meo lato umana, vananga kasile kau whawalea. Pe fōringa mai, o leo koe nganganga mea lato. Ingan malo. E koe complain malo. Al whai nganga, e ke lere sa o la uli, ma ripona whai ai. Ma le lira ngā, sunga whaleali. O la to bala e a po da yaila la to sao ile manatu foi le e yini me le aga sapai mali na le le ya tibe o le voi sa yai ia la uri tonu ala me ko foi so suek yo le sama ku yai o pio fa ya ko ka mai yo se mele na ele o ka o me se mele le digo con lo que mo la ka fa ina so ala la voy a pie ai me se o yo le sai ko ka lo ku ngia na fi ya la au ka lo ku ngia ku ngia na o ngo le sa o sia na be pio sa fa ko le vai na le ya ngo o fa ya la le ku le pa makaga pa ma o ia ma fa la fanga o le se yo nga ba ko malo e ba ka ofia mo ala mo le ba ko le pe la lo nga kai di a mo va pe e ku e per pa malanga e ga yo ko ka ma kilo mo va pe po ale le pa ma kanga ma nga fa ye la uri ma nga fanga o ma force kalai alo ya nga makate alwa nga kilo ilanga solkula fa fai ka ye estimea ka pe le facelo e ka le la go fo ma ve kukuila la le e fai mai ka mangu wa nga lo ku le nga
kala ko ma lauli fa kwa ku mangu fa il papo Viiga ya wa mama uma fa wa ai va fa il papo va lo mai wa ku ya fa la ali ya lele a siga ku ya wa musha kala ko mai ele ngale kala ngo isi me kala ngo ya i me ya nga fa ya le nga yang fa ya la o mai ngai le kala ngo mai ai maka se male le nga o yo ong sem ko lupe kala ngo mai lo fa o nga o mo do fu ai o malo fa le lo mo a fi mal vale so mai ku kuina a vo e fi wa ti alol fa e fi wa ti alol fa ele mo fa ya o la ese la go me fa mo mau ma dia da me fa mo mau ma dia da la le o ko lupe a we kauli ele kumalo fala i lua maka nga o ko au mo de o que o ko le ko male alu e paloka la we lo uma fala li anga be pio nga ku ia mel malo mo de ale pata o ngara anga wale ko sa no malo fion te sit e ko lua i uma kwa nga be sa fa ma ro da o da ke ngofo mba fai la ade ride ma ke favo anga de malo de tunu o lewa e sa no ai tu nangane ya o de si va nga finale e ta ua tele o de si fa punga le e de teimi fa pea de medena o itangata i fa fo finale fa vai teimi e sa ili mai ale manvia o le atunu ya wa fa mai wa e kade pea le ia le a finale wa le a vode ngoi nu e fa vai o le atunu nai to ai mai e fa ko anga koko a le wo le atunu fa fo wa fa de tonu ma ka ka so fa mai pe wa fa de ngale ya ale manino le dei, wa man wiele tunu tanu mai na tu la melo fion te tesit. Ale fo to man wiele tunu le o fa foi nga du fa vai te me me tu pele wo e dunga de 4 bilion le tu pele ta to na o ye de tu dang. E logo fia ka. Le fa vale le manga. Kongwa. Wo ku mai rungo le. A musikepa ai o mai ko ma fola mai lo ka fika. Ang le la ko wa mga ang foi e pai pa ko ala le me ko ya le la sa mi sta pa ko le sa mi sta yo ile a ko le ske ka le kai mi la mi sta na le se me ko ya e mo no u ko ke le nga ave a o mi sta pa ko nga ya foi le sala pinga era la le kala wai mo meo o kala wai ufi kala wai kabu sa avifa algo kuia e avo e minska ele mo se me ko e vivo ya ko mo fo ma kapele le atimoli e ola e va fie ana ola mangu ele se te ongi mori ma dia sa monge de que le ko ma le ko lu afe male pe au le nga ma wa ko ile la ko pasa la wa mo ile je na la le pi o sa fai mo ile sa nga be se o ma pule le ma po fau ia le ma fau
Ya, pe o le kasi ngā mea sa wai whinga rea maa ngia leo oiro sa nguanga. Wa pe fōringa mai i le kemi ngai ku lai mai ai. Ia, a leonga mai ngai le mangingo le kupe ngai sa ngua. E mai roka hawhi ka ngaka whainga ringa. Ane o maa nguia tatua tunu une nei teimi. I le ngā whai vaenga sa whaato whala i ngai lau whionga te sit. Le sa mana o se i o e alo sa nguanga. E le ngaka i ngā alun whaasala longa i sila ma auskali o kauf. Ala la le mele o ku. Ia le mo ngā le whai makau fi mai. Makau fi ka ngaka. Ala o kala wa mai ka Indonesia. E o vai la le mele o ku. Le o kala mai ka Indonesia. E ko auskali o ngā ole se aule ngā luaku. Ele ko ko ka ngofo. Ola ko ya ole yo mai ko ole na ku mai ma. Fasal lo mai TV. Ya ka ko ma TV. Fasal lo mai pa ma rock ko le ya pa ko. O fela nga ya pa ko. E pesa le ko pa ko la fela nga ya na pai. Ora me ku na baka. O pisa va ko aga nga te ri ko se kalo. Ia pos kambu fo. Pe o le kasi nga vaenga finale. A se koe fo ia i kua le mea lea. Se mo kwa makila kila le sangwanga. Ar ka mai kai o moripola. Mo kwa makila kila vai mai e aku ko kongu. E le i ko kongia se mea e le i. E se ngal venga le chapipi nga whai. Arama ma kei lole le isa kakara ngoa le si kemi. O mea mai nga whai le chapipi. O le kāla mai le, o le awhina le sutasi sene mai le kāla. E wha mbua lava. E a nea nango wha pēr lava. E luo o i ero saunga. Ai e mangingo whai le mamaru le tunu. O le mkua pepe longi kako anga lo sasui. Ya, pio. Sa te makuai. Kai mia sa mato iei. Il capenetta. E fai ma pese a pure la mecco. E fai ma pese a pure la mecco le calango le mele o le kupe whanganga mo kongingo i kala. Debt service ratio. For debt service capacity. E alwa luaku le launga kuiloma ngā pule la meko ngangu. Makau le vaenga le debt service capacity. Wapoi malama kuiloma. Wa malama le kuiloma. O le tangata o meto tupe. E au whamakala e kuiloma. E kai nila. Ia lava le seleni tutongi ai. Ma o lea talung kule mai le chapipi e lea e masfale kong. O kongi o nonga tupe. O lea lava le mawalunga le kala. E fua le kala po i le debt service capacity. Nonga tupe. Kusa po lea le nonga tupe. A whai ala whai kongi o le menga e fua iai. O le lavakia o kongi. E lo le mai a wa ova mamao kukelunga e ngo kwa e ola mo no no ha ya kwa ngela ngo va kupele le ola la le kuli e compagnia lo komi anga ngo va kupe e o koila ele malolo yenge la le faula i le 4 miliona por si se la 1 miliona i kai el compagnie le fa so mai mai ia pensini suau de cha le melanga e vo so nga kaukala e maka upele mal mai ola o so i mexkele e o ngai bela ki ol fa la ua e lo boka ka le mamla mai upula kala ngoi dia la
E o langa ba nga fa fa ye ni mam. Yo me ia po. Pa ya. Le o mala la ula le laua. Wale la bala. Apa e o se la laua le laua le ku sia ku e. E la pengalo. E la wale la bala. E ko so ma wal foi pakau. Le no ku po. Maka kini ko nga wina. Le fio so lua. Wa pe wo ma le fa danga inga o lo fio nga ma le van fa fa le chapipi ale le wa ku la i me fa danga inga o fia me ma la tu vanga ya ale ai lo le tu no o la tu la vetas ya o le fa me le la u di wa ke le me nga la ko fa ka sia le wa sa ngai le kala le ya wa pa u la lo le ko nginga le kala fo yo ngo su mar ko du bidioma sa se la ko fa ku nga se la ya ana ma ke do se la u nga fa ku se la mi jo nga fa ku nga o e ma le chapipi alo fa me lo pa u la lo an fesidi da lo fa ka si ya o me nga o la fa ku nga le official coupe la yer kai klein e mul kai ai e mul kai ai ko nga mai te ya mo fa kala e mua ko kongi ia longa tu pe fa ko na longa winga e mo kwale ma bla babuli polo ia nga be fa Adiela. le sa o ma fa kala mai le si kun ina ia mara mai e na ko voi na kala ko pe mua ya la fiul ma ko va ga ci dia quelle io c'è bea mo idele la kalan kope mua e o vol kalan kope lo lu ya nga lenga fa mayor covid kis furfiku a vai pela de mam number frui va de de mam number for furfik covid chuti lo venga ora si me ya sa no ma ya sapia ya pe o me na de kuri kwa yo o so sa wanga i fa de ngango fiabe ya fa de ngango fiabe o fa de ngango fingar ka ko finga maro sa ya ya e manga ya o lo sa wanga la ngai de avise sere le ba nga de ya pe de ka ko ngoi ka nga Ola ko wa. yo ale tulanga ale ngalo ele mamla mai or ko ingo fiabe or ko inga la ko ma Maliela. e la lo le policy o le ma no la sa no ma la fente te sit the collective responsibility la to ma e ngalo la ya la to ma ne ona ko ma ele sai mo poma ma fai ki o fia be ma le vai ka pe ka la nge ingi menga la ko pe patas a pai la mo po fa le la fia be ma la ko vai na e ka o me ya inga lo la ko foi fa le la ko foi vai o menga sa ka nga ma pai ta mai ka ka nga ma pai ta mai awa ka mai lo fa le ko mo e me a se sa ya le sa fa i ko mo idele e ba te la ko lupe o ba ka winga al fa ku lu ko lupe sa no ma lo fente te sit ale sa fa i ko e ka mai na o mo ka le mar o ngei fai pule e siu ke fai pule fa palme ai ma kua ali ali mai le vai i lunga ko isi vai pole me ki na i de loko de o fai pule de la o fionga ke sidi ai de nga o ele sa ko kongo de o ka penge kai fai unga wo ai fa pikoa ya o e fai nga de ar sui de
Ya, ada wa kadi kuranga dia. Wala va foi dia. O kali ia kiri ia. I. Ela no ke ko ai mamla ba bela tai mai ai. I. Wa mamla. Ya fa lo ki ke le o le fa mai. Ya va o kai o le mo officio io si si manga. I. Ai lo kwa o la mo. Se va ni e fa wa ya se ma po fa. Ai o e vai po mai e le ro ko ngam e le ro ko fai. E le ro ko fai pa ko. Ale me ko nga le nga a vela o fa ki o nga fa lu lu ka nga lena. Ile kai mina vai ka male e mo kwa le fa mau. Ala nga le fa fa. Ale alo e fa ma le mau. E ka po wala kai nga ia ku kai ki oli. Ya. Ele ole di foi le o sakedi le langa vai nga le sakedi ke vinga le pepe por sa ora. Ya. Ke le nga ko ya la ko le sui ka kai observe. Ya ko interview e ngo maloka. Yo la facil ke. Yo le ngo ka nga monia. Dan ka me le vai ke le o ma po fo o mixka. O le ta mixka. Ya. Lewa se ko foi e coi. Fa fenga no ba nga le ongos furu mo le ko mi di onga le ongos furu ongos se la ongos furu ko mi di onga le finga le fa fenga la ko rongi me le fe cara ku pero fenga ka shiti. A de mo sara na pa ia de ba nga le o anga losa malauti. Fola le ia. Fola le ia fu. Se langa o yo se sui ko ka ka. E longo fa lilo ia le vanga le. E fa pe ka ia. E le ta ko iva. E lu le seri la una mai pui ia. Ia la uri longo vinga le so kasi pos ko lu ko ngwe. Ola e spaye ko ngol ka penga. Malo. Dai o dei mala ka si. Ko nga penga malo pa pe. E te si pa ya. E ke le me manga ia le mo de fia fingai. A vai o le fa le anga la ulia ia pia me ma le fanga malo ke mingai. Ia le wai lo ko lo vai Wai fa le anga la ko. Ia le vai si ngai. Wa pe wa fai manga vai su de be le fa de anga malo ke mingai. A sa mo la ki ngu fa pe ku ia le malo. Ngau ko ku man malo ku ia malo e. Fai me le ye malo. Ya. Ala ta ia. That's enough. Ala ola. Sa o kilo ya le wa salia o. Sa o fotela. E ka o nga lo ku le o ka sa ka. Ya. Le mela o ke lo kilo ku wa ku le o ka ilalo ka e fale como uma fofa. Ya, pio kasi nga va nga mo me fora fala de nga ye. Ya wa de nga fasidiele, ma ni fri mele fe so fin nga lo fin ka si lo fa fo le tunu. Nga fasidiele media o ala ko me ye ko ke do le wa de fe ye me ye fi me ma le la ko va nga ai si ka kala me ko fa a fe mai le nga pa wa me fa ka le pa do. Longo vinga. O leo fola mai e ko mai do mai va le fi fai va le pe dua e va le. E ma ngai ya lo ka no salami me menge. Ya. La ko wa nga tinga wa ko me so vale. Ale la wa no ngai yo se de wa fai.
I. E ngala o mga e a fo ku e se vo ile o ge ya piela ko. Ele me fai ngala ko fai se me patela. I. E a pia o mala ko fai ngo sa fai. Ala sa fai ko ngo po e ku po. Ola ko wala vai na kas. I. Awa le fa te wa o fai se fai nga. I. E a po e se que me ele me fai la pa wa le me la e con se lo ha fa ma va que me me la ko vai I. ele me fai o curia lo nga winga la o le me ka o fai o lo nga ngi va veao o na ya que me não se me lembra. E Ya pico ai rumah ya le kokolura. I. Ya pico ai rumah la uli. Oh, kolupe. I. Ya ma mulpola. Ya na pico kolole ku ale. I. Ya. Pico koloi ku ale mai foi. Ma se si koinga. makea. Le o machinga lupe. I. Yes, kamala nga vo ile makwa. I. Le pai makawoso ba ya ka. Vo ile nga ilo ile vai vo nga vai pule. I. Le pai kawo nga yengi si mako ke ngofa kasi vo ile meio fakala. I. Peo lako. Tengo facas. Era ngo facas. Ya lako. Olo con ni laut. I. Ale mele mo wako. Ngal ka kuri mo boy. Mai ma wai for kai mio. O ma ko su ye kele ngalo ngala e o fai. I. Na wa ule ya bango ya vo e kalia ya visidi wale atu visidi ke ele me foi mo kalia Mali la. I. ele pela ola uri ali lolo visidi vai me wa ko ko visidi I. Pe. ya mo kalia bo i ke lo ko tak Bo I de. Pe o leo nga leo ka bangore pa ka kanwai. Pe fodinga mai. O le manga o lo vanga de ke fa makarung I ma kwa la ko me fa de kong. Wa fi le mu wa fe ke sin. Ye ke ni ke sa ngo nenge. Ya ale la wa fa no no ku da ku. E ke le ale fa de kong. O le wole ma di fa mai mo ave se umara ko mar ko biki o le milion. La ko ia la ko mai sa ia o ngalosa o la uli. Ia fa popo ko ma leoka. Ia fa popo ko ma ông xem là tôi có phá ya mấy si suy mà phá để cua phải theo sai gì cũng phải mấy loa về sự mà mấy ngân của phá đó anh vậy ya mà cái ya ka lu ma de se ba ma de ya i o da pa ta pe lo mai ya fa u fa i lo ka pi o ge no ko mo i ya vai la o le milion ya le fale o la uria i que lo fale o la couia la o la couia ya mo meuli i ma la ko fale e fa ya i pongo cavali i fa va ko pe con cavali ai che pio ni me mo a ko pi i me se le wa verte en cao vi ko mal ma ko iba sulo wa se i a ko la mo ya le ula le a los i ma sa fa mai o me pio la a me le si ka ka ya le si i a le lo po fe a le la ko si le wa ba ka li mai ku malo e mori la ko fa ko le fast
ile ayo la kuku Malie la. ya leo mainge le roale me o ya sela fiku suli ma milionga oi pasale aga ngubela ngumela lua pasale anga lua malaba sunga ya mangel le vo o ka mo fia kula pongo ya anga mo ngubela mo ana ka mo fai ka mo mori o mo leo le lima ka o ese merga oi por te furca la que hay al ka ko fengalo ngal bal ma roda o le si mele ngo fa no longo ko ai do fin ke shiri fai ka kala ku pe le mele ai o fangua ni fa pe fangua ba ko fai ai a ki nga ainga ma menga i ka afi le malo ya ai wa fasta ya pe o fai ma me finga le fa va le ai de tunu ya ala e o ka ni me ai fi me e ka do ngambe que le lo wa el fangua le anga pisai le venga mai le ele observa se fangua se premium site se ngo kwa ngale le kene o balauri sai ai le fale o le malo sa ngo foi le famsim city pailo le fale famsim city e fa ngai pale bio va ai ponkanga o le makwa mangai o ngo fa le la sa no mai do ferte te sit sa no mai sa no mai do ferte te sit ma lo si o ao ya ma lo la va on sa e se tu tam fai atu tatu telefon ya de me de wo ya sa ma ko ya no vai ngai e tau na mana mla mai de tunu la ngari o sau ko fa vale o to tele o la vai ngai la o di mala tu vai ne tau ka fie de o ma ya sa no lo fio te sit i ka wa fa po i falo el malo o ile fue el malo para mí le misca el mío le con una alfanga al pava fa una se fue el malo que fue el malo bo te palo el malo ele ya guay el palo ka yo él sube la palo ka vale igual que a Markovic. Ala wala fa kwanga el miska. Sirio nga cansolis ko ga fo ile fa wal malo. Miska bo le que si ya e ola le ma fo fau. Que le po ya fa un fight. Ma dia da. Ka si le pa un o sekele. Ma do da ma ngai ya le o lenga sau nungo pen fainangi e kau kalanga venga le chapipi ia e vai di fala nganga o ele sau fa mai o ngal venga o mai le chapipi mo le ang ai le tu chori o ke le no pe fa a o ngal venga le o male mangu ia le tu le fe ke sau mo ai lo fon ke si se o ngai me ai kia sa no ia e compare mo meu kan ka fa pe what it did pe la compete wa eu me ngere yang ya la ko pro que fo ma dia la o fa pro que tia nga ko o me umana fai o to le wa o ya ku ko vadi venge pingi la kombe ai no la era oficina ya ka ka tu
kau kala so ai ia mea ai te loa ia kala e fai mai ua kele kau whale anga e wa kau ronga mako whasa o e pe o fai mai ai le a fionga le kua e le kau ku lo le me se le kau fai e kau whasa Elu, fai kau siri mandua bau te me toina. Malo, va tai la wa fionga tai tai sili. Se fa mole lava, se fai ia sau no anga ile. Tau fa abalea le fa wa mata na fai mai ile no fo le o sale auna fa mole la wa fionga tai tai sili. Le fa le uno le bea ele o de se sile ko fo sale ma li la ala ai ko fo sale pa me a ma sale o la e avo e ko foi mai le e sui le la ko fo ma parlo con la ko sui ma li la ole feika ole parlo con le sui sa e o ki la ko sui va pegar voi ma le lumba la ma lu fio ko mo ele na lu fio ele na le lumba ka fo la fo ya si e ci u la e a po e ka va ya ya va pegar voi e foi a sau eu vou a sau ia ka koko ya que ele não a voi eu ele vem a palo ele o casi se vou ya va pegar foi ele mele essa vai o ya opa bachu ya ele va pe o ku kasi sengo ya po sa po ku po yo le pule ele no sa po ku po la e bachu okay lo po ai la ngale makau o le se po ale se po le lo po ala sa fa ye kun fasio le sa fa ye po fasio wa la ko palo ka ya po fasio Mariela. Ese me pisa la como fue. Por eso fue a la esa ya la construir le vai. Ele uma longa le ma foi. Le no foi ora ku lunga. Ora sui la un con el palme. Ye ola uli la vale fai el pepelo le? Wa la wa le se fo no ku ai pasa. O le se fo la ga fo se fo mai. Mariela. La cultura è fatto caulo. Ora già fai lo ma vuole già fo. E io non so che voglio la uli wa ku ye upunga. Oi. Vuole già come fo. Ala no fo la sa fai lo fo. La sa fa ye il super bia de fo. Ma qua le ngai ka le ka fa ma le e ko ke le va le ko ya. Mariela. Se ka o na bala i le official fa ko an wa le wo mangia fa ka sanga le ba ko le tu nu le yangi be nga o de ka lo bu a vinga le nga fa se e tu nu le makan ya artificialida le fa pe ai do firma ka sidi wa umma me e ma fai le cha pipi o nga fa fo ye le tu nu le manguia ya de anga ye le cha pipi ke minge ala e se fu fanga mangia va ver ka fisi dia kwa fi fa long wa da ku se fa e mo me se me o me yo fa ko anga pe ku da me le cha pipi Ako ya pole le la e ko po ya fai ia ya me yo ka lo po e ku la na ka o ngai ya ma dia da ko ka lo mo ya ma pa ye e che ya ko ka lo mo e
longo la solel kalombo. La se single kalombo ala ko ko ngi ba. Ava dara kalombo. E fai por mu wa se Singapore le ongo le valu. Ia masinga e o pe o makua. Ma lia la. Ava pulola e o makua. Ai fai kongo nga male. Male asukele vole le palinga lo. Officio fai fakoanga fai ngai po fai po savai. Ya, o angelo fakoanga ya sa fai ala ko. Kalombo e foi fa ya la ko. Nera ko. Ya ma ko ka ka ku pe pata. Ma lia la. O fai e fa pianga me ke alu ke laungai. Aku le aku na sa la kalombo. Ya no. Amalo e vai aso. E nga kulola o angi me kokori. Il koluaso la kala kokori koluaso por pato amako. E loaina. O me pelo uma a pio. E nga kula ave kurwa pelo. E o se sila la ia. Ma lia la. Wala ku fai ku. Ale malo. Ku finga wala la me ku. Ya no me queda la pa ka uma ku me. Pa ka fio lo mo meole. O le fuaka. O le avo o le mau o le fuaka. Ma no na. Wa nga pasidi ai de au kuskana ai. Po le aso finga ngalo lau sunga na audi. O le nga markau sanga le kurai mai o ko container sa adu fast food. Ya adu umaris kau sanga saudalo faso solo mal duas food. Ya ade wo mai ngai de kau sanga ngai masina ngai ngar kas. O la ka ko fesidio kiai. O le fa emo masina me ya de wa kat. Yo ko fo. Ale man ko ya. Skoi ngale mo suakangi. O lisi o Charlie le Western. Sa ale ala sa wala ko makula ko la ko ka containers. E va te boy le silva. O ala ko fakawala ko kalo solo. E la ko wa kupe. Le la ka mawai mo meo pa fo yo o exports. E fa te na fo skamale o Pereira. E alwaia se sokaya nga suppliers. E le fa lango I mai mo kaini. E le fa ko inga ia me fa ele minska nga o me fa palafu le ia pai. Ya menga ma wai pang. Ya olo ngai wa kofi fia me ma minska. Ole ala le menku. Ya, le ka ko fale le nga apa ka wele ske coach. E ka ba ku mai ka lo. Ya nga ko ngere ya ni be o ya. Pe ya lo ben fale off. O mal ya. Ole te telo maku ya. Ngai ai foi ngai Australia mai le ko se sil mai Samoa pa bole la baku Samoa. Ya, e wela nga kalie. Ale lo vai po ai le. Te sai ngai anga le la pa mo ke ya ka fa vale alu. An pue mai ero ngaka. Ya wa dale sa fai. Cha sa mo po ya o fa po su ku pe ai. A ka nga mo ai. Ka mama kuma fanga o ka pa ku pe. Ya su ane lo ku pe ya o ko nge ka la fo le. Ale a vo ya. Ale ka fo. Ku pe mai lo ba ku mai ko inga ngai wa fa se. Oh, ko ki kia o nunga de mi jong. Yo. Of.
foi la mo lor kapa oh se ke le kola ko uru mai a fe kule la e ka ya ni no mo mo wina ai ma kriya ta ma ko va ya ku ko saula war mama maka o i se ave le choro le mena nga mafua ia ngau ia awangi e ko erwa ku kongo palibek nga kongo wa fia fai ia pepeno ala ngai ke aka le tiwa fai a o wa bo ku e ka fia o kala ngo pio ai ti ai la o to kia wa la o le ko e ke ai le o ke kongo palibek Wai vai la ni pa boa bon menga ninga mafa mai afa mai pa boa afia ya papua ya pa bon menga makodo o maripua au wai la ni pa boa vai fa fonga kuda kungu o le makwa pepelo ni ya le pa boa skamale o chali aliki wani va fai la pa boa ya va na foi a Frankie o leva foi fai la pa boa ele va ter to so ya ku ya ia misi ba nga mo meu kula masangi o masingi voi nga mai ya ki ngai va ter a veces que o que te kula lo que o que sa tanga ko ya o to ko ya como voler como que makwa kurungan que va vele ai mulmuli ter kula fong ngai nga kana kai e fai ala ko wakinga e o ngol ma fo pai ka a fo e fai a kinga e moela ko kupe ya ma mo wai nga lu nga ka a ko ai la e se le o fa sa o ku mal pelo ka ma nga ko kupe ale o su vai mai a mai ka nga ka o fo le mo me fo ka sa nga mai le vai ang vai mai la o ku si le ai o ke kongi o ke le kongi se vai ai pawa la ku si ave ka e fa urunga ka nga wen ko ku ye sa ngoa ke le kai mi a mai fa nga mai ni sila se le ya e te kawi ma le fa le lave por kablava ya pa ilo a ku le palpa ya ki pilon te pa ya o ku skinga ele pule va le vaya ki pi fa balosia ya la larga o que el fongi lope a veces o ku si ai te ku ava ngo ka mo idede ko ava ngo ku ke ye te masinga o mo masinga le I con mai ya ki pilo ya nga ki piale lungo le ala vo yo ola wala lo ya la ko ye la ko le lo fa ya ba o ale vo ya fio ngale fa isi e pe o mai manga vo o e fa mai isi ya ke o e Maria nga lo nge e o lua ma kuspaia Ioi. e kamera ngai le am cholo ni pe ko kuspaia e ni mara mala ma ko kuspaia e ui ma e a vo e fa sa ma kwa e ana fa te e ma bla ma fa ko kuspaia ma we a bio fa e te o ma kwa e ko si so la bio ko al ma kwa kumule e pio pio ai no lack of sitting ai mangwa de moda mangwa ko Ma lo fa taila o fionga ile a tai sili. Mai sa fe sili ngia ele autostala ia le fofola le I afu le I las fleile. E winga la tam tar se fuanga wo ile atuno. Mai la vai le luful tasi. Lua fe lua tasi se ia o mai nei tani.
A le winga la o tara la o siri la wa fionga le siri langa o le fo mai o te mau ainga. O le ape watua ina e la uli le price control. Po feme wa ave iai, pe watua iai le fionga i le tamaitai pare mia. A o le ana, fatu au SNA ya Januari na ua pārfo ngā waa. A ua lewa na oile mamalo le atunu. O te mantua fo i te leo sa unoanga. E afe ma afe ia awala e whai e tu ua i lalo tau so i whanga lau fionga tai siri wa a maka fo i por kiki le anga. Se mea kura kala lea. Ia. O Mailesi Company. Rei no mau lea no mai fatula to pisinisi. Ngai alta company mai fafo sai se la to le senge. No lola na ngai fatau meio o lo fale. Pau mai ale kangsima mai le limas fukala kangsima. E le luas fuongo kala kangsima. Alo papa ma apa me umfatena. O valongo la o kau fiere miska. O kiuke ia ma laisenge o kampangilia. Alo ina la fam kalanga ko mau bai 50 kala kangsima sayai. Tal menga le fatia ngai mkako. Allah. Te kau kao o soifua. Nga kawa ko se bekas. A me uma. Mariela. Ale kulanga lale nga. Ale o kio foi. Ele idea episonge. Ora konga ia fa kau kai ba soifua. Ela ko senga fa vai nga pai. Ya le voy a ko so lunga ya le kau o la fonga. Me valeri. Malanga e se ko ka kai fapo. Ia va te na foi makavale. Leango o falongo va te ala o ku lunga. Se lo pesengel maulunga. Si se lo pesenge. Ala ia ile fa moe. E ape pesengel me ku lunga. Allah. Ya. Ole kau se fanga awai. Ya fio umaya ya le so fanga kau me ai lako. Ya, okay le kau. Ya. Mako ai nga ole si mele ole ka faya. Ole faya ole eling. Ai. So ngai ko ai se eling ni papel ole amale oi ele umale mangong belo ka le vele. Ele vai ma foi o usul pese yelo me eling. Palai wa sel mangong. Ya. Ele ya se me la ngai ayo le. Kon fo le yo no wole tale ka pakia si be. O mangei le se o pusau malo. Ele o afio ka o so ifuanga. E kulanga le wa ku i lunga Amerika ia la ko paila ko i lunga. O la ka umaya o lo a New Zealand e Amerika le o fa buka mai i singa luenga nga o kuai ia ka ko kama fa ngau. Sa ka o foi mai ko ngolo ma singa lu fa foi mai le yuma. Wakapungi ia le kampani fasimang. Alonga winga ia si vale kongu le afianga al soifuanga
I mea i leo Trump e fai. Malia la. E va per a voi la Australia. E le i e ngal ka ko ngofu ai ngai ma pakalka. Mo. Ai me la nga ka wai le ma ka nga. Ko e fala ile. Iyo E ko ia. Ia wa ko e fafangu mai ke me o pa ko mo. Ya ma ngai fo sui de leng. Ia wa e leng ia a ko ka ko ku ngai ke. Ya o ngol o kulanga de ka ko kalongo ai de banga dia. Pa fen me lo fe ngol ke. E nga. E kai mi nga pa ko mo. E ka wo fiala pa ko mo le. Aunque lo ngonga na ko mai fo limpa ko mo o e al fa ka shumba. Paula le mele wa ke ga mai wo mele. O le pa u. Pa ma boy. O le pa ma boy. Ko ki ngo wa le o ka ka. O male le ayo po ngai di bo. Ale wa la mai pa wo ma boy. Ko ki o mai le furu ma boy. Ma lo. O le sida me de mangi ya de ko ka we la ma fo fau. O le mele nga sa wai. Avela ko le su wai oi a no fa no ku a be se de o kongi fa fo lo yesiti. Kan we le video le nga ka ko de po kalambe le sa yero ko kalanga. Ya le ana mo we da ko am ngau de. O fa ma kalanga. Ya wo de ko sa fo la din nga me. Ya a pe se me ka de nga ngai oi. Ko pai a bo ka ko so ku ka ko ko. Kalwai kai mi kwa ingosia. Ingosia ka kale. Ya la fo ya le. Ya ka fo le kamale mai okay popole a un kwa kele. Ole a voi. Famasinonga. Mai kawai leo nga pui ia malu ia la komoribau. Ike ia wa ia se fala velape. Na me nga fai ka kulapo. Bo. Ya, mano. Okay. Kal kong uno feo nga de ka sidi ya le ya ele ba kuan ba ko a si mun buli ya mo pe nga mo boli di fa kai fa mau ngo pe fa langi si ele vi inga ta ma si de langi ya ngore ba no ta wa le mo wa mai ma lo feo nga fa ta no fa fonga so ta to tunu ke lo foi de wa ma la ba venga le tunu ke de ma na ma te dem ta upu i lungo ispo kala me fa ta no foi ya ta to sui ya mo le to fa tai an ba si mun buli do feo nga ke sidi ya ma ka pe nga ka ko sui wa le nga ambaka mai e pe o ke ya wow a ko ka ko ngomela ke mi ngai pu fai ka ko kala me ba o le vai nga kwa ya le vai nga whatever o fa sulima ko sanga kalu o nga kule mai Malia o mala mala ngai e to tele le tono e o kai e o mai ai, o mai loa, le alawa maka ngā sosol mai. E nga, o mai desi vai ngā vai a soku le la, e ako male lima su kasi ku malo. Le la wa ngā sosol mai, ma como e fo i fatal tala noa, matali nisi o lato sili. Ia, ia la le fifia. Ele tapelanga la sila ya fa solo luma le pa moi ya male voi mato te kilo le taimi mato te otwai ya wale la mai foi ta to so bel pone Maria da ya bawani te lo inga to fa mataltala tu pele tu langa o yel ta tu no
Ma dia daf. Ya. Pai o toe sia lau tau talaka. Le mwhaia le alama le. Ia upu whelapo ai. Ia o kingo koko au. Ma dia daf. Le mwhaia le tuua le mato walalo. Sunga voi ala uli ma la tuwana. Si whakaki e siya ngā mea palelei. Palelei a whime. Ma dia daf. Leo koe umi kaimi ma pa uma le tato lai masina ia o lo tutoe. Ya, a o tu foi whime pa mahalo. Ma dia daf. Ia i pa ka ngai mea. Ya, tam fai pe ia la mal me fai. Ya, amele uta. Bo de. Ole tulanga ia se si ne stasi uma. Bo de. Ma dia daf. Ya. O va fia nga sasi ia pekelu. Ma dia daf. Al sasi piko mawa a pekelu. Olanga ke enga ke le rolgi ka ke ngo ya Yesu. Ma dia daf. Ile kaimi wa mo mi ai Yesu. Ia nga so ma apostolo ta ma fa panga ya ke. Ole wa tinai. Ya le tulanga la me po I fa tau fa masinoka. Ma tu ta poete. Ma dia daf. Po wale me ai tawa ya mato. Ya mato tulilo pea. Il mato teltonunga sa ol mato finau. Ma dia daf. Langa mo kwa mangingo ale. Ia le tala noa mai ale apo el palai. Po kwa mangingo ale le tala noa el palai. Ile tulanga lama ia ale el palota ale afo ia le el fongstala ia le pai ona palota el fongstala. Ya. Alvana lima sul valu le pavai. Ala la watu upuia. E pa fo mai. Upuia lo el pavai. Lima valu. Palota. Pui momoa. Manga la on wa SI ona ye ni pavai. O mata opu da tasi uma e luma le fono au fai tu la fono. Ole a fai ai le fai unga I le mea mafuri ai le tele o palota asu fono il palmene o lo awai. Lua o le fafonga fitalai po le sui fafonga fitalai. Po so se tasi sui us fono o le palmene a o te tai sfontana il fono au fai tu la fono. Il to e se al fono fitalai ole a le ai ole ale ai sana palota fili petai ele tulanga tusa palota ole ai loa le palota e fai wa Mariela wan koma maya ya fai wa le ole avo le fai upu a koanga li baba ole ale ai sana palota faia petai le tulanga tusa palota ole ai lo palota sai wa Mariela e fa kwa nga palota pe cosa palota ai le ko fua so fa nga palota ole e ma kwa kelele le cosa palota Five Force 5 e che ne la vale se Io questo qua il fammi sini. Ya. Ciao.
Wale amala ia le vai ngale fa vai. O le fa vai o le malo. La wa pa ele mato unga ame pea ele tamsinonga to tal saka. Mai palangi fa po ko kilo ia. Ila tola o falolo mai ni po o le wo faita winatu le vai lima valu o fa vai ma kwa bangi ngoi le ai se paloka al fonskala ye faia se vanga la o ku se paloka kwa faia mangingo le le ya se ka ko falolo ako fa ta fa yo tuai ma to dala manuia ile ontanga foi fontele ale fakasai malua ya manuia tele l'auto fontanga ya mantu mai foi matou palmene ya total sanga kiri atu lata le tua ya toto mai lo mato ya manuia tele ka po inga Samoa ele tata no le po a fo ni upu le tal se ngai fa fo nga ya ole na we tu po se mo ide ya ba lo mai mi fa le tol al le tu la ya mani tele ya lo atu il fenga malo longa al po so i po me mania so i fo ia la ufio ngal tai sili ua toi luas fuluma le iwa minute o Natale o le itu lai fitu i sini au se talia. Ia wha malulu atu fo i wha fonga le malu o se tātou watunu. Talinga le malu le tātou watunu i o le tau whale leia lava o mea whainga luenga. Wa whaatau mai mea whainga luenga, wa sili atu na fōu mea whainga luenga. A wākiri ainga le anga. A wākiri ainga le anga fsota inga. Ia wha malulu, fa malo lava ona sa ia te oto o le mea sili mal taua ia tele lava awala e maua ile so ta inga male afionga tai sili le ua tata fa longolongo ia ua sai fo ile afionga tai sili ia ai ale sa te le ole anga le yang ha le okay de tele o le ngaluenga le sa fai el tai sili ia ua fa le o so tata malo fa pelpelo Samoa ia e waku ngai fai pule ia ku afai pule ngai kala ku ngafi ya mulpola anga losa fai le fa sel salaunga le fa le fa sila silanga mal fa salaunga o atu tonu fa ula ia ai ta la fu le ta pipi le ai ma se mea na tongia ia le wa e fa fonga mai la wa fionga tama ta fai pule ia e la wa ia fa tuanga fa tama ta fa salau fo ia e mai se fo ia e ta te tu malo tau te no mana ia lava lo no fo mamalu o ia awete toi ono e lunga le media alu pe ala auli e fai ana pepelo ai no fo mamalu oe ma e alu oe e vava ai ka ko ku malo a maka kula vai kanga e kau fualalo ia le ana e tu la i mai ai ma me fai se ngaluenga le le mo tato tu malo talo sia le si fai nga palo ta no mana e pete toi tu la i mai pele ai a lo so lungo le media e te tau mawhai e whaale anga ngā ruenga le lei tui la epa. Ia nā wa e whaafafonga. E maka ngā kele ngā mea ngā wha malolo ai o e fia me. A nā lava sa tau fiofi lava tamai tai pāle mia. Ana e alu ia fia me. E te muli le fionga tamai tai pāle mia. A tonu lava e alofangia pia o e tatou tu malo. A lo muli le ya lauli ia e mawai sei mangui le ku malo ya lauli o lai e pale mia e mawai ia mangui le ku malo ia fautuanga na mo la wafionga tamai tai pale mia adu ese manunga o penga te failangi tausi lo mamalu ia a le fautuanga fo na fa de ainga le se tamai tai pale mia tamai tai ya nane ngon pai pole ana e muli tamai tai pandia le fionga sa fa apito manuia tato tu malo matu mau pe lo fa aina ya le wa e hanu se ya na me ana tu malo e mawai ya le ole fautuanga fa le ainga to fautuanga fa uso ya
anu ese ma le media makani upeka anu ese ma upenga tfailangi tausi lo e mamalu ia ma fa o e foi o le faltua fonti ia po le tausi foi o le to le fua tausi lo mamalu atoa i malau fai pule le iai ia e ko kala kiki o i dokta tu le epa le foi wa fa fonga sa unoanga le fionga le professor dokta afualo luanga lau fa mo taulua manu wutsalele mai sala i lua sabai tausi ne mamalu a olevi le a nga fo le mete tata no le fionga te silende wa sui fo le fainga le na faia le a wa le mele faia le wori ia o lato fa leanga ia dokta tu le epa ia me shato ina ia ale fa no umma tu alma malu le tunu na mala malama le me tupu e ngana no fisili le fionga te sili maniela e toe wa sa no ma lava dokta tu le epa e fodinga mai wa atilina mana manama tato ale mele ni sole o le vai aso foi ai nu o le mea le o le fale nganga le pale mia ale fa me le fionga le te sili e lo ai le vai maniela e te o te fale nganga fia me o le lato vai e ke sila fia o te le fo o me pepelo uma o le wale tau nu uma folfolanga ia sa fai le mamalo le tulu e manuia ile mamalo le tulu le la kua inga ile fionga te mai tai pale mia a o la tau watat yo le ngana me le upsi le fionga te sit wa kasi nga ka fa valea yo ya o le na mo manel fata sanga ele ai se me o va pe ale wa mai ne fai mai wa ka ofi ka mai ka pale mia mo me finga le ele nga fa maku wa e koe kasi kausanga fa mai dia ele mo mar kausanga koe kasi ele koe mai lope koe ko ma singa fa finga pa boka ya ala ko me fai ta fa pe me pale mia ia va ko ele ko fai mai de e pelo ni ka kaso kasi nga me ala mar fe singa denge o le fa mara na mati dia da tunu yo e le sia nga ka ko ke o soro i mo o laulangi ka soro ko se ki ai ko se ki nga ka soro fa ai mangai ka ko sa o le mero te mingi o le o laka mar fa nga pa loka o le o fia fa no longo le ku po a me ia la mai ma vanga fa fa le lo fa no longo le ku ia la uri ma sangwanga o le la fa mai fia fa de e lu ai a me ba le sa wa ba kwa ka lo New Zealand Samoa le ko fa fonga mai ia e de ko yesi so ka ko se ia pero e le ai va le ia va le mo ku de fia me o le pa wale me lai nga we kanga kange ia ko e sao mar finga paloka ia va pena ke lo ko me se va de o le va me le fion ka si le ko ngi ka la fu e le ai va le nga le HRPP le va ta mama tina ma tu ma malo Samoa nga le pa wale le vanga fa fai e tato te pa lotai aua awa lava ne toi pa loka se si pepelo wa vanga nge e ka u pepelo ai va ku ro sa le fasa aua nge ko e pa loka se si ku sa le pa loka pepelo o le ka fa se o le ka fa se o le ka fa lianga ya me sei o le ba kwa so di fa vai ni pa ki mena dia tato umba tato tadie ma fo fa ai tato fa mo na nganga le di e so swani mai ya fa lai au ia tato ma wa ke e pelo ne to so fa nga pa loka la fa nei nu o fa nga loka le mi tonu nga ka pelo o le nga la ko mai ngai ave to ina e finale fa misnonga i wa me nga le nga fa po hangi me sa se na fa o mai fa misnonga Samoa ele ai ma se mea te se na fa e dokta tu le pa ma le HPP le ana wa tu lai mai ngai le fasa le ana wa to va ai ngai ya la fa de po fina te no fot fua o ai o ea Samoa o ala me ala to de la mai nei e pepelo mai tato finga palota e fatu ya la udi la ni me la to ta ma fai nei fa la loa fa me fesi de media ya le ala to o sini me fia be o ala ni me fina nei wa de to fai me nei de tele o me wo de fai fia me te ma na oi wo de fai vo le fia me ya vanga tau ye to te ma na oi ma tau me man vi sa mo pe sili la ya la uri manga rosa o ala me nei wo de fia tu mi o ala me ni asa mai la ma fa ngal pa ro ka me ma fa ka sa mo e ni me ma ko le ai mangi me finale o finale o vanga de ma tu ale fua mo e no le fua mo o tato do fua mo nga ave ko kuila ko nga fua mo nga le ye vanga de meladia ya le lapta inga
Tātou lewa lama whai u tātou savalinga. O le tātou savalinga mai lamtanga, o le savalinga i le ala o le whamoemoe, nā whamoemoe, o le sailinga o le amio tonu, le ala amio tonu, ia manuia Samoa tupulanga asau, ia e le mawhai e la uli ma la tau ia, na toi whavalea tātou, tātou umman tātou se sed pārota tanuai, po le ala vale le lei o le sui e sau. Nga sau lava se sed pākia i ainu, ia awale pārota iai. Vai poliane le lei o ngasui, e o kongo le pākia o fasa. Mena la ke lo la fa ko lua i fia me temine ai. Ke lo la fa pe fia me. Ka wang ka ko si me. E le ka ka ko yo na le fasa. O fa no le tu no le fa mai. Nga ka o kwa o e pa ki fasa le ma se pa lo ka ya. Na ngo binga. Na wa ma fia me le ki. Ya ka wa ya. De ke mingai la pisa la uri fa me kala la uri. O le fas o ma ko. E lua se fulu mākou, e se fulu lima la vanga rea. O le fās, e le soti whāwai la vanga rea. Le ana wha mele te siri. Ia, olo e whasinga kou whamarulonga ia fia me. Tu whaatasi. A wai mau ki ngoa lava, e le to e alu fia me, alu se fās. E nu. Aisea, loa le fia me, e le to e iais tangata le tu nu. E to e pāloka se sui e laku na le fās. Ko salava pete le lei ai nu. Pete lei. E fa mai dak nu i vai. Ma nei e lo tulanga. O istangata le lei. Ai se sero pa ki. Ke le pa loka ya ki oi. Oni me tona na le tu putemi nei. E la fianga te siri. O a umma le lei ai nu. O to toi le HPP. O le asa saa tu walis penga pa lot. Ya, talatu na ma tai da van matu senga. Ma lo la van sa. E dis tangata le komi me lunga i matu senga i nu. Menanga komi mai ua pena le avese ai a ko menifina le fai kio mai a tole epa male vai ale vescaro ngi la piside ade una wasabo ide kidi samu yo ko mengi fa pena e manga ko o e vale ma ko e ku nyo la pisi mai se la pisi le fase ko yo ko mengi ma fa love Alo, ia, o le pese lea momoli e tuaia lo faanga i lau whaasaunga Samoa nei tu la le fiafi. Ia ai me se fo i le fionga tai sili ma le ai ngali tai tonu ia o le ale ai stato po kalame ma le tato titi seal. Ia se itu e tau mawhai atu fo i tato masini. Ia i le tato wheloa inga ma le tato superhero. Ina nei tei fo i wa ahalua i tato taimi ia a le pese lea. Ia e whaala mai ai fo i la vaai. Le tamali i Samoa ia te pa i le vaililingi mau mo nanu. Na te fausia wharisā mō tāpua inga i le atua. Hol te tele mō sā ili ngā seleni. Ai tua fo i ai e ka le sia mā fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so Maota malawa. Toi whaatele ina o lo Maota o lo i ai nei. Mō nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i whale whaupopo po Granny Flat. Pea whai o i ai se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki ina ai. Se Maota fou o loo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasase ina oe i le ila mai o le wali. Ai o loo tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo i le au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tāpua ia po hol ia a o lo Maota fo i malawa. Te le tautinga ina i toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i o le vaililingi mau mo nanu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau mo nanu. E tusile o ka o whale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa a wā watatia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le ai se uru ti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo.
le sani se I fesili atu pela te iloa Ae tali mai o le langi se wala Ele I o ela u Samoa Ua tuana I atu awa Na tuva sao whaingata Ele toe fia mana tua Awa Samoa I le polonga Na fua I ele atua papa o le puna Vai o lamo Samoa Le hei ta pipi na tali o pua puanga Ele tau whaafuluina Le maa o Sofia o whaiva o le tai Tuila e pa wa mali e malo Wa mali e o a whaafetai No so I fua tau tua mo Samoa Ua loa loa tau sanga O e o le toe iutai a upu whai o Samoa Mai le amatanga E wila va ini fita Ua va e manua I le no foa inga Ae mama upea o lango o le va awa o le atua na te taitaina E ilo alava o le tau tai poto Ia solo uloua E taui mai le langi lo uso I fua tau tua Le hei ta pipi Alo ia yo whaiva Ia whata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua O moli atu le whaafetai I minisita uma o le maota Ele tau whaailoa ina Awa e ngangana o ngā ruenga Tele atina e ese ese Ua manui ai Samoa Kwa tu mapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui whai pule uma o le heita pipi Malo tau tua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia Ele pa ufua se na tau Olo tou afu I le pala pala E sila sila mai le atua I lo tou tau tinga Samoa tula I mai Se I tātou tali sa pai Manuia o I o lima awa le melea A e Viiga I le matai Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se I toe se usila sila Le hei tā pipi e tau tailo tātou sa Le hei tā pipi Alo ia yo whaiva Ia whata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Alo ia yo whaiva Ia whata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua
sao tau mo se lumana imanuia ele pa ufua sina tau oloto afu ile pala pala e sila sila maile atua iloto tau tinga Samoa tula imai se itato tali sapai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai no finanga no fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi etau tairo tatosa le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa amua mua pe ale atua ole a upengana e te taua i ole taua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa amua mua pe ale atua ole a upengana e te taua i ole taua sui fai pule uma ole heita pipi malo tau tua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana imanuia ele pa ufua sina tau oloto afu ile pala pala e sila sila maile atua iloto tau tinga Samoa tula imai se itato tali sapai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai no finanga no fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi etau tairo tatosa le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa amua mua pe ale atua ole a upengana e te taua i ole taua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa amua mua pe ale atua ole a upengana e te taua i ole taua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa amua mua pe ale atua ole a upengana e te taua i ole taua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa amua mua pe ale atua ole a upengana e
te taua I o le taua. Toi whaminute o na tāle o le itulai fitu I sini au se tālia. Ia malo le whaafonga mai le nei tūla o le fiafi. Ia au nai tātou whaasila silanga. Ia whaatasi ai fo'i ma tātou pepalulu. Ia o na so'olo lea ma le tātou pokalame ma le superhero o tātou. O le tātou pokalame nei. O le whaasisilanga mua, whaasisilanga. Le mafutanga lango HRPP Wellington I New Zealand. Whataia I maunga o au pa ia Samoa o oi o le ao mamala. I le whaasaunga o au ma le atu folasa. A wale se suo le au whaingaluenga pa ia le atua iso o se fata whaitaulanga. Le whala lele o tupu matamali. Ai tainane le whala lese e o whale upolu o tōwhinga. Pa ia a watu mua mapule I tu au mala tawa inga le taima le wa au whanoti. A fio le nofo a ma opu ma le mamalu I le whalenga fulu. A fio le nofo a whaatui ma le mamalu I le tautoto o ma upu I le manua tele. O pa ia Samoa ma le malai tele o tōwhinga. Se ia pa ia le ele sa o le tonu mai pea. Matapa au e tausi ele ala taua. Tulou lava. Ai whaasi no tonu le nei whaasi le silanga I le mafutanga lango ale HRPP Wellington ma I lātou uma I fia awai e whaia le tātou whailoa inga whanotanga I le aso wharai le luas whunu ma le tōlua me I le itu lai ono I le afiafi I le tuatusi o le numeraiva ka Puni Grove I Porirua ma tā upo le whono o le wha amau popoina o ulutusi ma se eleni o le tātou lulu wa mae a ona tutongi manisi mata upo e fia mawai sa finangalo o tātou mafutanga. Talitonu o le a tātou wheloa ia I le aso. E momoli atuai e le atua le tau soifua ma sa mātou wola. Amana o mia sautusi lulu. Whaafso tai. Ia mata anga sulunga tā iti. Le tai fono I le o lua tasi. Tasi lua. Iwa whātasi o suita ita I fono, na nai maa lo pele sau mai le o lua, o tasi lima, iwa tolu lua whā, whailau tusi a Margaret Palipoi, o lua tasi, o fitu walu, tasi lua whā, ma le teutupe, ia lua manuvae me le se atino, o lua tasi, o walu lua, iwa walu lima, ma lo wha lo alu tele whaafitai. Maftanga HRPP kalaistete, o le awhaia le tong tatou mafutanga I le aso luas pulu ma le whao me I le itu lai ono I le fiafi I le nofoanga tolu spulu ma le ono Nancy Avenue off Innes Road I Kalaistete. Whaafso taisi na lei Burton I le o lua ono wha ono I wawalu li mawha. Ia mō sautusi lulu e me se fo I o lea mafutanga. Te tonu o le mafutanga lea o le wha maupopoina o tautusi lulu e pei o na masani ai, e pei o na iai nei vai tau, to e lua vai aso, ia o na lulu ina lea o le tātou lulu. A o tanire, ia whaafisota ia awha masanga mō sau pepa lulu, pe awha i e te fia langolango I le lulu a le HRPP. Mō au kilani, ia o lea o talasanga mai le sunga I tau whailau tusi, talenga le lio a inga ia nunu whaasina ke pawa ia o le autostusi leo le mafutanga a le main supporters I Aukilani New Zealand ia whaafsotai o le whaamaupopoina fo I o tau tusi lulu whaafsotai la le telefoni o le o lua tasi lua o valu iwa wha lua o lua tasi lua o valu iwa wha lua o ia e mese fo ia Queenselani ia lapa kolisi leota ile numero le o falua o tolu fitu lima o I vavalu ia lapa kolisi leota ia ole taitai fono le ale maftanga le HRPP Queenselani tonu fo ia wo fo I tai me fa mau popo ai tau tusi lulu po le fionga I failau tusi ia Brenda Maungoa ile o favalu valu o valu ono fa lima pango I Amerika Samoa fa so tai makerita lavasi Smith
pese tātia, ia po le whaletua ia vai o le alofa a leifi, 252 55 valu. Po le 252 valu tasi 5 po le 272 tasi 7 o iwa. Ia malo whaalua alu tele, ia ona i whaasile silanga na wa mawhai ona taunuu mai i le tātou ofisa mō tātou pepa lulu, tonu lea o tātou ia i le vai aso o le wha maupopoina o nei tusi lulu, ia o ai lava o mawhai ona wha tau tusi, ia o ai fo i se le, ia tau mawhai wha tau tātou tusi, ia wha maupopo tātou lulu, ia wale sosoani atu, tau wha fonga atu lava, ia fionga te taisili man saunoanga, ia te ofo lava ia te oe, te langolango le ita apipi, ai uman nei wha moe moe, le wha taua sau pepa, wale mwhaini pepa stele, ia mawasau pepa stasi te langolango ai, ia vi ia le atua o na oe malau langolango, sa lea o le wha sao ina o le wha vai o se o tātou atu nuu wha pelepele o Samoa, ia o mamatua mawhatia lava i whai ngā vaenga lea iai nei. O le tātou vaalele numera valu le nei, tātou vaalele numera valu nei, fionga le tapa au whaasina malo tangata, ia e lua se fulu a mātusi lulu, lea wa pailate atu ai fo i nei vaalele, kau fisoasoangia kuai fo i tātou pepa, ia whaataitele fo i au mua pita le au tutu manu lele ua, ia o le pepa mo o toi paule o le lau mo le tātou lisi lea, ia ona momori fo i lea i sa mo le tātou te tupe. O le tusi moa mua, au mua pita le au tutu, lua tasi, lua lima, le numero al tusi, o le lau pepa, tasi ono fa iwa tasi, se iau o le tasi ono fa lima o. Tusi lo na lua, tasi lima, lua fa, o lau pepa, tasi lima valu, fa valu tasi, se ia o le tasi lima valu, fa iwa o. Tusi lo na tolu au mua pita le au tutu. Lua o lua. Lau pepa, tasi ono tolu, lua ono tasi, se ia o le tasi ono tolu, lua fitu o. Tusi lo na fa, tasi valu, tasi fitu. Lau pepa, tasi ono tasi, fa tasi, se ia o le tasi ono tasi, fa lua o. Ma le tusi muli, tusi lono lima, numero al tusi, lua tolu, lua lima. Lau pepa al tusi, tasi ono, fa iwa tasi, se ia o le tasi ono, lima o. Ia o le afionga ia masoe lono ane misa malfaltua ia oli, ia o le la malanga faalua lea il tātou vaalele, lima fo ia la pepa, au mua pita le au tutu, ia o le malanga faalua fo ilea il tātou vaalele, faataitele lava, e lima fo ia na pepa, tusi mua, la wafionga masoe, fa pea fo le faltua ia oli, o le tusi, tasi ono o valu, lau pepa, tasi lima iwa, tolu lua tasi, sa ia o le tasi lima iwa, tolu o. Tusi lona lua, numero tusi, lua o fitu. Lau pepa, tasi ono lima, tolu tasi, sa ia o le tasi ono lima, tolu lua o. Tusi lona tolu, numero tusi, lua o tasi ono. Lau pepa, tasi ono tolu, fa o tasi, sa ia o le tasi ono tolu, fa tasi o. Tusi lona fa, tasi iwa, tasi lua. Lau pepa, tasi ono lua, tolu ono tasi, se ia o le tasi ono lua, tolu fitu o. Tusi muli, tusi lona lima, numero al tusi, lua fa o valu, lau pepa, tasi ono fitu, tolu lua tasi, se ia o le tasi ono fitu, tolu o, faataitele, faatau lo fionga malfatua. Mai se fo ile anga lei mai, malfisosoani mai, nea fionga fo ia fono i moana, langa aia o la moe malo pele sauma mai i au kilani New Zealand, i nei li tio, whaatai pa anga li tio, o e mafuta mamau mai, whaatai langolango mai. Tusi mua, fionga fono i moana, tasi ono, tasi o, numero tusi, lau pepa, tasi lima iwa, tolu whaatasi, se ia o tasi lima iwa, tolu lima o. Tusi lona lua, tasi lima, tasi, lau pepa, tasi lima valu, tolu lima tasi, se ia o le tasi lima valu, tolu ono o. Tusi lona tolu.
Ia, whamalulu atu. O lea lawa mawai. Tusilo na tolu. Tusilo na tolu o le lua o tasi fitu. O la pepa numero tusi. Lua o tasi fitu numero tusi o la pepa. Tasi o no tolu fa tasi. Se ia o le tasi o no tolu fa lua o. O le tusilo na fa la. Oh, le alava e sa o au a sera o ai. Tusilo na fa la o le lua tasi o fitu. O tusilo na lua o le lua o tas fitu le alawa se ai la vai. O le tusilo na fa mole mole ma lo per sauma fono imoana ma lo per sauma o le lua tasi o fitu le numero la tusi. Lau pepa tasi o no fa tolu tasi se ia o le tasi o no fa tolu lua o. Ma le tusi muli tusi numero 5. Numero tusi tasi iva tasi tolu lau pepa tasi o no lua tolu fitu tasi, se ia o le tasi o no lua, tolu valu o, whaftai lava, o no tau lea tau te mamao mai, ia se nunumi ia toi sila i lunga tatou lai, tatou pokalame. Lau fili a rona whaingafa, whaftai lava mo au tusi e 5, le watongi mai, numero tusi mua, o le lua fitu, lua fitu, Lau pepa mua, tasi o no 5 tasi, se ia o tasi o no 5 lua o. O le tusi lo na lua, o le lua o whaavalu. Lau pepa, tasi o no tolu, fitu lua tasi, se ia o le tasi o no tolu, fitu tolu o. Tusi lo na tolu, lua wha, lua iva. Lau pepa, tasi o no fitu, se ia o le tasi o no tasi o no fitu, 5 tolu tasi, se ia o le tasi o no fitu, 5 wha o. Kusifia ni ngā lako. Tusi no na wha, tasi 5 tolu 5. Numero tusi, tasi 5 tolu 5. Lau pepa, tasi 5 valu, 5 iwa tasi, se ia o le tasi 5 valu, ono o. Tusi muli, tusi numero 5. Numero tusi, tasi ono, tolu. Lau pepa, tasi 5 iwa, 5 fitu tasi, se ia o le tasi 5 iwa, 5 valu o. Whaftaitele lava ia liu ngata le tō whae le taulangi. O lea lawa whaalua na alu liu le waalea, ia se uma o na toe whesuia i lea. Pepa mua liu, ia na pepa e tolu, ia tusi mua liu, lua tasi ono tolu le numero tusi. Lau pepa, tasi ono wha, valu fitu tasi, se ia o le tasi ono wha, valu o. Tusi lona lua liu, lua tolu 5 tasi. Lau pepa, tasi ono, fitu 5 tasi, se ia o le tasi ono, fitu ono o whaafitai. Ma le tusi muli, tusi lona tolu, tasi iwa 5 lua, ia o lau pepa, tasi ono lua, fitu ono tasi, se ia o le tasi ono lua, fitu o. O le pepa lona whaaliu, o le numero al tusi, o le lua, o no valu. Numero o lau pepa tusi, tasi ono 5, iwa lua tasi, se ia o le tasi ono 5, iwa tolu o. Ma le tusi lona 5, tusi muli liu, numero al tusi, tasi fitu, iwa tasi. Lau pepa, tasi ono tasi, tasi 5 tasi, se ia o le tasi ono o. Whaafitaitele lava, liu ngatale tō whae le taulangi, ia o le luas fuluma le 5 ai lea o pepa liu ngatale tō whae taulangi, e po wa luas fumal fitu, ai lea ana pepa se umau tango tō whaitau, ai whaaftai lava ilo fisasoani maa losi whaatauina nei lulu. Tina matua ia le sina le avai, o le malanga whaafale o tina le ia le sina le avai, i le malanga tatou waalele, whaaftai tele lava tina, e uma leino o tusi tusia e le ilalo whai o malanga tangata. Ia,
le sina le avai ia wa faafana malanga tina faaftetele lava. O numera mua o le tusi tasi lima faaiva lau pepa tasi lima valu fitu tolu tasi se ia o le tasi lima valu fitu fa o tusi lona lua tasi iva fa valu lau pepa tasi ono lua fitu lua tasi se ia o le tasi ono lua fitu tolu o tusi mulimuli o tina lua iva fa numero tusi lau pepa tasi ono tasi valu tasi se ia o le tasi ono tasi iva o faafetaitele lava te o tina matua le sina nei pokalame langolango malosi nei il nei lulu o le afionga ia mataia faatonu ni umata ia me se fo isionali ia manusina se tefana to le poa ia o le faalima le ana malanga tusi mua mataia tasi ono fitu ono lua o numero o lau pepa tusi tasi ono fitu ono tasi se ia o le tasi ono fitu ono lua o tusi lona lua mataia tasi lima fatolu lau pepa tasi lima valu ono fitu tasi se ia o le tasi lima valu ono valu o faatau o John ia o pepa ia sa faatau e ai foi e whalua o tō, whaitau matau, tu Ilangi Johnson i lalo i Melepone, le ala sa tu inatu le whalitua, i a whawhangu le ala misa, ia o ia fo i lefsa soani i whaatau wina, i lua la pepa John mai Melepone, pepa mua John, tasi lima lua valu lau tusi, lau pepa, tasi lima valu, lima lua tasi, se ia o tasi lima valu, lima tolu o, tusi lona lua o John, lua o lima valu numero tusi. Tasi ono tolu, valu lua tasi, se ia o le tasi ono tolu, valu tolu o, mataulia fo i o tusi sfulu ona pepa. Sfulu ona lau pepa, faatau John, vi ia lava le atua ona o tau. O le tina matua ia pepe si itia epa, ia e tasi le tusi e tina, numero tusi tina, mai Melepone, tasi fitu valu lima. O lau pepa o lau tusi tina, tasi ono tasi, o iwa tasi, se ia o le tasi ono tasi, tasi o. Ia ma le afionga ia leota lisi petaia, ia lefsa soani mai, tato lulu, ia o le afionga ia leota lisi petaia, whaapea fo isi onali, ia atoa petaia, ia o la ue whalila mtawhale i le maftanga mahalosi le au kilani. Ia au le lava wa soani mai fo ila ua lulu al Maota Samoa Viiga o le Atua faafetai i o numero tusi tasi fitu iwa o lau pepa mua tusi tasi ono tasi tasi fatasi se ia o le tasi ono tasi lima o faafetai afa Malau Brown ia mai Queenselani i o malanga faalua lea numero tusi uso tasi fitu iwa lua o lau pepa tusi tasi ono tasi, se ia o le tasi ono tasi fitu o, tai lava le whaatau. Anastasia se fulu, ia o tusi ia sa whaatau e le whalitua ia vai a uma vawe lese. Tai lava ia te o le whalitua langolango malosi i nei tusi. Ia wha malulu atu fo i o le mea fo i adu ai fo i le ea ia. O Anastasia se fulu, ia numera lau tusi tasi fitu iwa. Numera mua, tasi ono tasi, o tolu tasi, se ia o le tasi ono tasi, o faha o. Alisa au nga whaapae mai Melepone, numera tusi, lua iwa tolu. Tus, lau pepa, tasi ono tasi, tasi ono tasi, lau pepa mua, tasi ono, tasi fitu tasi, se ia o le tasi ono, tasi valu o. Evelina Levae, mai oi Melepone lava, numero tusi, tasi iwa tolu lua, lau pepa tusi, tasi ono lua, lima ono tasi, se ia o le tasi ono lua, lima fitu o. O Filippo mai Melepone lava, numero tusi Filippo, tasi valu lua o. Lau pepa tusi, tasi ono tasi, fa tasi, se ia o le tasi ono tasi, fa lima o faafetai. Afa masanga maua, o lau tusi,
lua o fa numera tasi ono tolu lua valtasi se ia o le tasi ono tolu lua iwa o whaatai lava whaatau. Langi tua iwa le vai numeral tusi lua tolu tasi fitu. Lau pepa tasi ono ono wha tasi tasi se ia o le tasi ono ono wha lua o. Sina le ina i tasi numeral tusi tasi valu tasi lua. Lau pepa tasi ono tasi tolu ono tasi se ia o le tasi ono tasi tolu fitu o. Tausala eseroma o lau tusi tasi ono ono malu whaatasi ia lewa usi ia maina o numera o na lewa wa misi lau whaitau ia numera ile ia numera mua lau tusi tausala eseroma tasi ono ono balu whaatasi se ia o ile tasi ono ono balu lima o. Whapea fo ia tupa e Johnny Sialau o numera au pepa tasi ono tasi lua tasi tasi se ia o le tasi ono tasi lua lua o. Mai tovi Filemoni mal faltua mai au kilani New Zealand whaaftai ia vai tovi ma si o faltua ia o numera ia lua tusi lua lua balu lima. O le numera na le tusi a o numera le tusi lau pepa mua tasi ono ono o iwa tasi ono ono o iwa lua, tasi ono ono o iwa tolu, tasi ono ono o iwa wha. Se ia o lava ile tasi ono ono, tasi o whaaftaitele lava. Nganu male mana tau whaiula me kingi, numero lau tusi, tasi fitu iwa lima, tusi lau pepa mua, tasi ono tasi iwa tasi, se ia o le tasi ono tasi, lua o. Ia o tātou tusina, tātou waalele nā numera valu. Ia e ono se fuluma le ono tātou tusi umwhai ona lele atu man tātou waa ne yaso, ne yasa. Moli atu ai whaaftai tele lava ia te o tau uma o e sā lango mai i nei. I le tātou waalele o ne yasa. Ia le fo i wata pena waalele mo le asa, mo le vai aso fo. Ia tau walofa o tau ia ele i tongi mai a tau tusi. Ia ele ai ma se pase se o le vaalele mo le vai aso fou ua tau nuu mai. Ia ai o lea whaatantari atu pēa ia le tātou ofisa i tātou tusi ia ele i tongi mai na. Ia a whai fo i e te fia te eti en vaalele. Ia ele ai la vase mea o iai. John Nat Seiuli ia e uma i le uvili atu i lau numera lea ua au mai ia wasau tusi whaaftai lava le soso animai i tātou wha moe. Wha apea fo i a matawheo Kilistina Taefu. Ia uma o wala a watu lea la wha amau i lalo o tau numera. Ia wha aftai tele lava. A matawhai o se fo a vito. Le wha apea mai ia a matawhai to le fo ngā ua wha o popo atu au tike te toru. Ia a matawhai, ia o lea a whai loa wa titiro atu la ia tole fua se isiaki. Ia lono winga o lea a matai a oe le vaalele mua. Le vaalele o le vaiaso lea, o le ieli tatou vaalele o le vaiaso lea. Anu, le wa omana iai le pina le o te aro e tale tua le tupea le sunga ia tola papa. Anu wha o manana lo mai malisiti ma whau lava. Ia, nono winga la oi a matawhai, ia o le a ulia le vai aso fou, ia o le a oi la pase se mua lava o le tatou vaalele o le vai aso fou. Talo papa, matawhai. Ia, toe lua ia tatou vaa ia toe le vai aso fou, ai o le aso mua iuni o le tatou vaalele muli lava le nā, ia ma atu ailoa ia tatou, pei ona o wha malamala mātu o tātou e tu sa o tono le tustupe i Samoa. E tonu la aso i malangai le tupe whatu a fiti to tono le tustupe a Samoa. A whaila i malanga tātou le aso mua iuni, le aso sa, lona winga a le aso lulu o le aso tofi e fiti e to tono, a aso wharai le lulu. A te talo ina ia fiti le aso lulu, ina ia tu uma tātou suafa i to tono o le i te tonu le lulu ia tātou whaatalitari loa lea o le mafuanga na
e whaangata i tātou lea Samoa iuni lo nuinga o lea sā. Ia o le whaaringa lea i le awa ma le whaaloalu tele tawai. Ai whaaftai tele lava ia te o tau whaaftai tau na papa a matawhai a bito. Ia mo leo wa whamanatu mai. Ia na aulia lea aso atai au. Ia o na fio atu lea fio ngata pau whaasina i tala mai tua lau seleni. Ia leo tau nu mai li siti mtulanga uma whapena tala mai ai tua lau seleni. Ai ole vi ne se tali atu sunga ya Cornelio Leo fa mai fa saulo le hero ya Cornelio le adu fu o ile valo ia nga abe kuyo ni fo ngai de tau fa ia fai kakala ai no fa ka wasa nga pepa le po ngawo ia ne da valo ya suitia ne de minga le ia mo le nga ngol tatu fa mo wopi o ko inga ka ye me nga ka ole ma fa fa wopi no mai o me le HPP a fa ile o to ni HPP ko ke mai fol po kala me le HPP o le fa la watu ia pa mo me le HPP ia fa pena fo o le HPP atili ke le to native wa fa mo me to fa ngol HPP ia le la tu do o va lo ko ne lia mo fa la ia fa pe nga fo ia o le fa nga mai le nu le ngoa le o lua tapu ia ro ko va ise fa le mo nga nge ke mo nu ia im fa nga uma me nga ye ko ngol fa le mo nga sa o ka kala le fio ngal tai sili Faafian fa mala mai le fio ngal tai sili kupe on misela. Fai ia fia mela le mala uli fa mala mai kupe misela. Wa uma na fai. Le uma lava ko roko le anga ko me ai valea. Ki nganga fai aku uma ngaru kasi ke si male 5 milion ale aku ngu esu engi me le anga fai aku le e pai le se mea. Ai ko wo mai ko me ai valea nga misela. Ka uso o mai nga me vai ko me fa valea ai valea roko le anga. Ia panga le mea ko ke maua. Oi fisiri ia fia me na le male fasa. Fisiri nga. Tato teo na be dunga halo mea. Ai fa longo tu o e tili. Ile yo pokala me le Maota Samoa Viiga o le Atua. O le fa mamnama ma fa lau watu ia tu si ma tu pe o le mamaru le tinu. O lo fa penana wina atu so swani i fai famsinonga ia fai ele tato lulu. Ai fa longo kla o e te HPP. Ai le la fo so si leni ina wale te o so mai fo lunga po kala me le HPP ma fa lava fo se ia luatu ai mai lau piang o fe lau piang ala ko me o ia ka mai lau piang o se itatu ai fa manianga ia manuele io o le hero tatu po kalame ia o fa manianga mua o le fa manianga mo le aso soifua o Isaako sama ia walima spon mal fa tau sanga o lona soifua o alofaanga mai se o tina ia leana au maia ia alofaanga nei ma tausanga nei e fia whaamanuia atu le 5 ma le whātau sanga o lo soifua Isaako ia whaamanuia tele le atua ia te oe ia maua nisi tausanga tele mai le atua e whaapopoina mo oe ia wale tautuaina o si o tau ainga ia me sifo isi tātou atunuu ia ala i ngā nuenga o lo whianga iai Whaapea foi ia o Meka Koreti, le alo leo tito, o momoi maalota ni eru tito, whaapea foi lua timu, i Aukilani New Zealand, ia watolu se funu maritasi tau sangor soifua o Meka Koreti, Dan Tito, whamanuia tele le atua, whaapea na foi ma Esther, Daniel Tito, ia walua se funu malevalu foi tau sanga o lona soifua. Ia whamanuia le atua i o tō waso soifua i le ne yaso o tō ia o Meka, pia fo i Esther, ia kopo sama, sang whamanuia tele le atua, ma ia fōa inis tau sanga stele, whaopopon tau sanga stele mo o tō, ia tō te soifua i pia i lungo nei whonga ele, tau sina i o tō mātua, ia e me se foi ia le tau singa foi o ainga, ia mahalo lofa i so stasi, mana o nia se fisosoani, ia o le whaamanianga na mai le Maota Samoa Viiga o le Atua, whaamamau mai ma whaalawelawe o na tupu whaafuase ia te o tō, ia maua pēr le malosi ma le soifua maloloina mai le alii, e ala le whaapopoina pēr o le au whai o aso, ma tau sanga o lo tau soifua, ai me se fo inisi ma malu o le atunu una soifua mai, ile nei fo i aso pe o na whainonga ina, ia fo i tamali o le atunu manuia tele o tau aso soifua. Pese lea mo o tau.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jacopo. Happy birthday, Jacopo. Happy birthday to Omeka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Omega. Happy birthday to Esther. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Esther. Happy birthday to you. Manuiato wasofana. Manuiato wasofana. Manuiato wasofana. Famanuia letua. Ipip. Hooray! Famanuiate letua. Aso soifua Jacopo sama. Au isa ako sama. Papia foi Omega kore titito. Maesta Daniel Tito. Ya mese le mamalo le tunu. Pese leo tape na ina le tato insinia ya Michael. Momoli atua yalo faanga mo Samoa Viiga le atua mana paanga. Liliu mai o le superhero tato pokalam.
Toi luas fulu mane valu minute ona tale o le itu la valu isini au sitalia. Levi ingo le atua sa tapeneina le Ekalesia Katoliko mai paia. Pe ona o tau sila ma mai moa mai ai. Taluai lea wa mafuta mai le superhero tatou pokalame. Le afionga i le faipule o le itu malofa le ata numero tolu. Le fitalenga ia le ala le pule, ia le afionga fo ia fe pule ai. Matafeo tupuola tu au pepe le ala manua le ala au loto rimoni ayafi. Malo lava le soifua manuia, malo le folau ilangi malo fo le tawata i neia sopa i o le lii. Na fionga le li faipule, ia fa malo le tautua tunuu. Me se lava lau tautua le Ekalesia. O ala tua le tapua inga ia Jehova. Peo la ngona mai le. Ia pei lava le fo i toi o lava i le mea tuai le ato le afoa. Ia o le mawhai ona la ngona mai o tā ua. Tā lo whalo fionga le li whai pole. La ngona mai na fionga ni. Hero? Fa malulua tu fo isi koe kau sik yak fo il tato fa filo inga ma le tato superhero. Ia o le fa mai la valea le sa maua mai i le amatanga o tato pokalame ma le fionga o taita sili. E tato te langona atu ai le langona mai tato. Ta lo fai la wa fionga le li fai pule superhero nei pokalame. Mike se toi e mai stata o Viiga na o le atua se toi. Te un fai tato so ta inga. Ma lor soifua manuia i laua fionga i le li fai pule, le ala le pule rimoni a yafi, le superhero nei po kalame.
Ia patalo vatu. Malo su Samoa. Lange ma. Ia. Le sula fiafi e ia no le vai atu ia te olua. Ia alea wala valo falo longo tu si fonga. Ia o lea maua lelei mai lava lo wata. Ia talu ai la wa fionga i le li faipule. Ia le superhero tatou pokalame. Ia o lea wa whaatau mai tatou mea fōu. Ia o le ala whaale tonu lea wa kau e tau fia momoli lo si ufofonga i te tonu el watu wa i fafu. O le ala wa matau wa ai atu i lo au lelei e le uma lo la lelei. To e maua whaatasi mai malo si ufofonga. Ia le wa oki e koe maua ia le sa mea o iai. Ia. Sau noa Ia, maua lei ova. Songa ponga ko masi ia kua ia ka ko. Ia la fainga. Ai. Ole mele yo ke mika ia ka ko langa e. Ka ko top. Ia o pe o pau falo ko ko lua lo vai kunero le vai ku ia tole fo. Ila ko pa u la lo. Ale ngo maka kwa ko por kala mi mata o fie. E ma te sidi mana i lu pe ala ngo pepo nga fai mai. Ah, o ko ku ia shan. Ali me lo of ki ngo pepo le ngo sika ko pepo reina ge yes. Ya, o ke le ai pero of ma ya. Ele la wa. Na mano. Aftaili. Ni hui vai as fota to au lia. E lo fomula ngalia le tua. Alo foi to pokalame male. Chamata tai. Ana ia fara no wato tele mata. Ya le vai tia tolo. Oi. Oi lo foi ao com mai pe e ferwa ya. Ya patata. Ya sino makua. Okay, mika sia kama lese me ke foi ele sidi. Langa e sau no lo ai nu. Le do se mea. No perto. Patari o le phone machine. Ia e tu me pese no e se eu tatal no madir machine on fa penare na tu me leva no. Ia a le pressure me te no ia. Ele vai i wanga makara ngua mar ko inga disi awala ne na fa. Ia ale la wa vai ne. Ia le wa a totino batau sidi. Le foi fa fonga le mamadu le tunu. Kau kamu ngai aku disi di inai de va aloa. Ela e fa malau atu en uia e no melo finale o lulu no melo tickets finana nei tangata i la lulu. Ia lele la tu. Ala la vole la va de sai fia va ia oi. Au fetu lo lei ai. Te lo tun. A fa petele mo wala nganga pete HPP etele mo wala nganga. Ongo sa yo nei fa amala lama meo le va fa fa le la lulu. Ya mela dia, algo valo, la de vai le hero. Itu sapete HPP, ai ele mi ngau te mi finale fa soang al pokalame danga tau te tatu lulu. Ioi. Ana wale ne fa pete sau I te mata fu le hero pokalame. Ya te tau na fa nga le on sa, ya vai to tele mamaro le tunu on sa, ya sau ni tanga ta fa meni tala te de. Ya na watu valo. Ya kan wai ya in umana persen. Ya ko lua. Yo ni mam lama na changata wa. Ole vai aso to lua, tolu vai aso se ta to lulu. Ya me se ta o le va nga na o to fa fo mai tala. Sa una ho ta mate cha ye le ka ko sa ni ho lu ide fa yo kele. Ya. Ele ai asa meta tu ye. Ai vai nga ye ke o ko mo ngai me ye le ka ko ye. Ele pega ko lulu isi va nga la ko ko sa o fai. Peirinha so sei ai. O lulula le su enge le Australia. A o le o te le lope sa o po banu mai langi kolisi leota. O le fa pe mai mana ia pe anga faise ofu ami. A le hero. Ia ona la o te le lo langa le na o vai atu peila bo fa nga mai fo isesile. Le afoi le ata o kolisi ma le suafa fo o lapai e fai mai ela na Facebook o tale lo la po kolisi sa o le apea de a sa ro ba do ai
Se tu e vili mai ko ia le fionga le fitalenga ia lapa. Ia tu e tule tonu e sa ro va lo fa mo bodi. I. Ma nei le fata tanuanga mo le fionga le te siri. Wa sui foi le wala o kango I whakana ngor ko inga. Pei wa avea le whaaloalo to ina ma whai perku langa mo a walpor kiki. Ia wa mea tupure le mawhawhau wala vanga le maso na whai mea tala. Ia le ala wa sui dole ki a to ina ndei. Ia la matua tau mai ia e le whinga le te siri. E le nama le tamaitai whai pule le i le ingirisi martulanga whapena. Ia le ala wa sau kau waso ai lava. Wai uen se selo na wha malamlama inda le tunu. Ao se le songa lei foi lea mo tangata uma. Ma aire me ngata I lo iloa. Whamatala. E wane I o tusu me ia sau no hero. Ao le leia hoki taia, a wha foto ina hoi, mato tata no hoi. Nis hoi tamao tata wang whau whai. E mato whaso alea ma. Tata no hoi tamate cha. Ma mato wa lo hoi e. Ili wha tau o ni tangata. Mike. Tala lea le testa mama tuan whantua. Peo waka alofa ko e ki oe. Ili wha tau o ni tamiti. Si kuloa. Ni tangata. A la force tu le pa. A ku kulanga o ingo. E makua le panga la. Malia la. A te ingo malo. Ia ele lola po fa fenga fa kusakusa. A tu so se mea la vole olanga. Ia lang fo ko se fa sa o yang ni sa. E se ro fi ne fi. Al mea moni la vai pro kalame ia tamate cha. Leo foi mai ngau. Ele fa pe ko makanga. Bo Maka mai la va lua fi lukas. I pa ingal ngi ngua. O malo va ngala fa sino. Denga lenga o malo fa sino ngala lenga o malo ni malo spalok. Madia. Ai liga te fa makal pa ingan. Maka mal kemi palmir e correct. Ya ngal tai. Ele mo mi ni sila ke yang ia le olai tu a chau no tai. Por final lo ngal pati. Madia. Ai le pela ta fia ya la wofo ai mai matou tem va peni ta tu fa so. Ele o faia fo I mo to le fo mai no. Ele o faia le por kalame tu le e pa fo por kalame va ngale. Madia. O por kalame le tu le pa o levo no fai mai. I stof o leva. Madia. Vale male pe fasta ngaf. A por kalame o le pa mai ele matang. Fai mai. Ele o fa pela o tali tu le e pa va ngale. Madia. O tali. Ola ya faian po kalame va yaso taitas. Pa malama tulang ole chapi pi me tu po mai le aso. Madia. So malo abe fa tuang al malo. Ele imap wal fa tuang atu le pa mai le aso mo o mai le so. O al mele lim sa no to il tu ron o le fa tu al malo le. De yengai. Vai ka ser malo fa. Ele fa pela sto fa ineia na fai mai lava. Mai ele matang. Ale fa no mai ya e fai pule ya. Ala pe fa ya ku poka me kula fa foi ala tu le ai. E ala foi la no kanil to ina ya la to. Ono no fua fa le to ina. Wati o por fa ngai ngal ko ina. Madia. Le ala yo tali tu fa malam lama. Ai le o foi se poka me tu le pe fo va ngale wa ele se ngai ku le pe mo va ngale. Bo ide. E no ngona tele le fe. Ele no mako, ele no matou pular tu lango tangata ni tonu palmeni. Au mai. Na le lua bang fa fai, al fast, male chapipi. Oi tai tai fast. Ti me, mai la toia minsta. Madia. Ala to. Ele tu me pali fo kule pe la ko ele no mako la pu vale. Ora la o fo ko inga. E kakia mai pera vanga le wala sfalile le fai la kango. O kalia sa. Wala ba kalia. Bo ide. Awa ele me fai ko sa ya. Engai ki nga mana ia sa ngā tui. Te fōfua se o sopanga. E makua wā, i wangu wā, i maunga le wā la kōmar koi. Kua mamau singi.
Ia nga va fai wai o le si wai nga le fo mai e le foi. E ngo fo mai mo fo mai le po kala. Ia no ko fo nga fa sala o lin ko fe nga isa po kala. Ah, ele mo fo nga isa ka ngi se ngo fo mo. Aba fa sala fa mo. O le no marquês. Eu vai nga la ngo. E ka o fa ka ye. E wa ma ya ka le ko nga ile. Foi pulele o mo pola. E makanga ki. Ah. Aso ko ikale kunde ko mal miskari ya ilun kausang. Ele ka kawang ko ka kare gimya. Mo idede. E kawang file mo sa o ya inu. Halu le file mo. Fai mai ko malo pe ko sa mai. O kara mo ku pela ko o mo kwa e o ya sa kara mo mai ko ko lo man men kudi. Ia mela nga. Era na e ma ia ho ia makanga ko po kala mo ko. O fa ro el ko inga ye lo ko lo foma e le se tanga kai e se sa o tala e ringi kala hu le la wa makan kan ko inga me kan kan mo kan mo ko inga le pa o le si po ko le mai mali ku ya si o le me o ma la mai si va nga le ahora tu ele fa pe o meu maka up valo ko fale Samoa national issues e ima mea ka original issues vai fa formal pacific kan pa anga New Zealand Australia la ko le original mam e ima mea ka international issues ele ko ka Samoa la ko fa lang lang o Samoa i anga pa anga matunu ia la ko fai pa ba ko lan e ima fa ngola ai lo ka ma ainga mamanui ai le tu mo idede. Sile ko ora yo tanga tele au le mam lama me le loko le mai mo fona le o mako fili la mo mako mako loko ile ka inga ko ile awa ma to te lo male mo tino o ka tele nga lo nga ko fai le tunu le pe amanu ya mai le chati Ma dieda. ar ko ke le a ka se ka te va bien ta se te va bien kulepa Ma dieda. o ilonga ila langi on tai Ma dieda. o ilonga langi a to tai e ka ku sia fa fa ngua pe ka ye po ku le an ko le lungo le ko inga ilo o mal lang ban pasifika le ka sofa ya tu le Ma dieda. mai le ai se me ko fa le pong o le ka ngai ngale ko so se vai awala ka fa sanga mai mal ko langi to ban ya samo o le ona ko pong o le ko ku le mai ka ama ya samo Ma dieda. ya samo mai lunga samo lang ya la pe muli pun sama ko ya kule na ko ke muli mali mautino Ma dieda. le ngata ile ole o fiu ko in fiu mato fiu o rua mtato e fa kali ko inga ho inga fa ko le na ta kan fa meres mo idede. ko yo fa mai fa ka ya singa ma ko pe ngoi ma ma o meu tsunami mga mo me ya le ko fiu fa kan ya ko fiu fa kan le api ka ko e kala ko inga sa no nga to ina ale mo se me ko me sa fa me e kulo ya ko ai kasi nga me ping le fa mau nga ka ko inga sin e kai no umalo mai le si va ngata uala i la ule mata i le o to i lalo o ese le chapi pi le unga fam sinoma api le o mo le malole inga o foi inga le ko nga mali unga mo mo Supreme Court e maloka ko ile pi e fam sinoma ale pi le inga o malo inga ua avele ko mo malole e fam sinoma makka mai le songa ele i fa pe nga fa vai tole Ma dieda. le i fa pe fa vai na ti le no fa manus na ti le no fi nau e mau le ko nga fu ai ma o fi nau ai ia maulunga tu maulunga manuia Ma dieda. ia ma fai la ko le pa o fa vai ile aver ko lalo
le lango me vai aku le sa o fai I. me fana nga e lili e kele e kaka ngi ko ina lili e kele awa fo ni wa ya mase ele i mase si piko sili nga umi piko sili kele lo ngo ma mea ki sila fear ko malo lo ko I. e la to manat ave su kulepa eu fe ngo fear lo sa la ko kelo I. e mo sa la ko miso po anga vakua koska o malko inol kau sanga e afe i se lau var sul nau fa a mal tau sanga e afe se lau var sul male lua o au sa ia e mo kwa fiu I. e mo wa u marko na me na fa e fo i ai matou o i tono al parlamento te mi nei mas fo to tele e ai to fi figi fa wa o to ina te ina i la fu to Ma dia da. ai e o se mea ani o tomo e tatu to ina le langa o ia to tasi langa kua inga te inga le chatu I. o ia ko tasi langa mo kua tulu pala ka ngaka mo kuai mea matanga mea leanga mea wharu malumba I. langa i uang kia se matpane ia a leanga o whaia kua te minga to le foma inu i le sau whatangata ni malo kaka Ma dia da. ioi i le sau ia leu vai ua ia pa ama le pia Kalau kas. ia e se tala vane ai o mea langa i la ula ko la hon la ula tu ai le ma fai lava ia au ma ngai ala le to tan dongal ne ia so ko vai ko o le ma ko fai se fa sa u I. ma kero ia je no ko inga ma fai la ka ni Ngofo ko inga ma fai la. e ngofo ko inga ma fai la le ka ko le ngo ko na ko fa lo ba ho fa I. e tala roa mai so le ka fe E ave fu aka ngaka wan mangu ya Samoa e fu aka ngaka ngei mo mbeo. ai le tala le si I. na mo na lo tino tala le si sui fa doli na le tato van fa pai e a paro ka ngi ma ko kala ngo I. sen finangalo pe fi ka mo ila le pipi na ai na kala ngo le mai e mo son fa tu na ngai e fa so ale mal I. le ai tala le as kama as fai asi fai na ta vai sui fa doli le le la ka mo ni pai na mai a ko le pa a ela i no lo fa ni ko mo sa mo I. e ko ba fo fa o ka atu sa o le ka ko ngai ya mo ko ya wa ai mai lo malos I. no malos ni wale wa ki de ngo malos ke lo ko inga mai ya ya mo ke le ka o la ticket ho le mai ko inga le lunga ya ngai va ngai makalga ko filo inga nias matango fi Mano na vai. Sau no lau whiunga le hero. Ia a me se fo ia lau sunga le whailau tusi. Ia whafonga fo ia le mamaro le tunu. Pe ia le mele na tara noa ma le whiunga le tete silen ne. Na utama whai whina le po le aso na whina ngalo. Wa ova ke le mawhau whau ma le mi ngao. O whai pula le fast. Tanu lava penta to tara noa. E le whai ase tala le. Le whiunga sa whapito le tamaitai palmia. E winga ia de taita sit e le ia se mam talanga pe fonta to mul mawina a ole panga na le ato ina temi nei e pe kau so atu ia e kamai kai palemia ia po fia me foi le mul fai pule e kau so to ina ia mas ko ingo o kea le ia se tala a kea o fai nei a ole wali la iki ia mo kwa la iki dava ia le mesilia e mau ai lumba o le ufa fonga le tunu e fa vai fenga maintanga ta tua fa na nafi tua ia tangata wo levanga lu mon rio sambo ale ide mana mala tu mana ia fa mana to ina mana foi wo ko lango mai to fa mana matin ta pule lango le mata pule o le fai ile la to vai su le anga le ide tunu ile aso male vai aso e le ia mesi me o tala no mai e tala no mai fa le anga
Ya va sia le on semo ya fa la nga to ina fa me wole nga le tunu ya le ko ai pulenge pe ole mena ta wai no fa so mai finale e fa mal na mati di ta pune na nga pe ole mena lo ye temine o ta fa le nga mal fa le nga o me le man we Samoa ai le me ni me le mo le tunu Mana tu ko ila to le. I Ya ka ko ina ka ko le. i Le ko a maka pa le nga ko ina ma mi me ule va fu di. i O le me le tu. Kasian ma fu anga ma lo ele. Pa le ka ko nga mo me tu. O le pe lo nga i pa le ina. Kai va fu me le tu. Ka va le mi dionga. Pa va le me a pelo nga fa ye tu le pa ile me mo le ya pu. i Ka wa nga ma se nga mo ko. Era se si lava me. Le ala ua kula ima keni ngia maa ngai sa wanga kula ngi ruka. Tu fai so. Ale ua kua ima ya kula. Mare lo fia me. Paro se ngia fia me ile. Ili rua fia se dosa fu. Male cha pipi. i E o mea lai rua fia dosa fula a fai paro. Ala e cha pipi ya fia me. i E mana mau ma fia me me. O fia me. Na la unga. E angu pa ma hua le cha pipi. Ma pa kai le cha pipi. Man ma lo. Tau a kon butu tau sanga lang pai. Yo me mampo unga. Ta e tama. i Yo na tule. O fia me. La unga fia me. Re maua le. Ma le. Tau tu e mai tu e ta. Subaru le. i Subaru po losu iwan fai la unga le fia me. Mama tu a vivi e fia me. Tu le pa. ma di era Pa vivi i dama. Ma angu pa. Pa fa ma lo. I dana le. A foi ngo le tu. Ai ma man fi ai le tu. Ela lana, ele ma fai, ona mamuru mai i fofongo fia me. Se upu, whapea, e corrupt, e ngau, o hangi me le anga fia e tule. Ai, ma se me, e o me le so. Ma tono tāte, e sa oi e kau pāli. yo tau so yo le fiona te sit Ia ka paulo ka kalu o pāli. i E mo ila mo lea, ele a kuspai ka o, ia male umi kula i mai ya. mo i le dei Ma te mo te lava lana malama ya tule. mo i le dei O tala i fa mai a koe, e ma ko foi la, ala uli miska, i a ku, pai ma le kalwai, e le ko ku le mangi pai, e fa ko ho, i ala e le ma fai ya tole fo mai, le fai on fa ku sa te ku, a fa fe tai i ngi koi, i fa fe tai ai le tu le malo si fo ye, ta si le mea tole fo, e lona malo si, o fa mo yang ale mai le tu, nga tal tino lona mafofa. E o fia ga ka van fu ko sanga le a ko ni kalis ko ma ka ga ki. Ele ko kele ga ka van su ko sanga. mo i le dei E ai ke ele no la lu van lu ai ke vai le sanga. Men nga si ma fo fa o ga ka. Me se ya e fai pure. Ni ni a ko pai. i O era u e mo ya. E la u so fa pai. A o fai pure ele e ia ko pai. Se eu ka fai pe ko ka pa. Ti ma fo fa. la su la ko i af E sua me i e ma fo fa mo ya. Ala sa nga fai mo sa. Mariela. Eu ai ko ma lo le fo sa me fai mo ngo ko ma lo. i Wa fai lo a se lo ke ma lo fa ko. O ngai lo le le ina ka le fai lo sa o ma ngali ko ma lo. i E nga o sa. i Ngai pe ko ma lo mai wa ngali ko sa pai. No. Ko la nga yang ala pa. O lai mau sa mau bonga. Ale malo male ma mo spe pa ia la ko me pa. Ia me nga se sa. No. Se na. Ia fa ia nga wa. Fa ma ngi mo ko ingal me le mo mo.
ele o fai ale ia po kala me pole po ya e ka di o ka la on po kala me ngi tu le pa na mata mai ya lua fe lo kasi ua fa se kwa ngau le chapi e fai nga o ya ai na o ai le tau fie fu so se fai pule ai se sa ngoma fa le so fina ngalo ni se tau le ka fie ko ai ai ka no ka ia ha ka e mai me te tele le fai ma tona a mai le te ano fina ngalo pa ki me ke a ma ka pula ke le ia mtu na wa pe ia le tala la no ya matu belan ha an mai hola le ya a malongo sa la ko le sole ia ka ko kadia kula sa foi na hadi ko ka ko wali ko kadia ko a wala ngol sime ele no pula la ko la ko pa ni a wala so va fa fa ele lo na pula ele me ri ka ko fo ya awal me ka ko ka ia o le fa'asa'asa o mea pelo ia hoi lako e laulau mai laga kauaga ko fa'asa'oa mo ai tiriri ia ai fa'afekai o le ho'u sauaga ko inga le apiliga o le mataupu le ia fa'afekai ia fa'afekai ia ke o kou i loko kele fa'aloko kele mai fo'i apili pe iaga makanoa i li fa'ake'ia makolu fa'aiuma Pawal mele nga yeng po e makosaun ye pili. Ai nga ufai kau ko inga fa vai. Ako ia te o ngai loko pe fa vai mako uma. Talo fa. O fai mo fie yo fai kau inga fa vai. Ale manging mo. Ama ko manging mo fa vai ka ko fai kau. Wa pawal mele ka kele fa so al vaso ke ngi. Ko fa manga ko ko. Wa le fai manging vai ngai. O ia pe fa ma fa ma la ko o fo kala yo lis fai pule ida nga ya ka pa lo kai la ko mau nga le mai te fa vai ale fa ka ko ele e sa o fai pule o tia lon tu lang o ia wa ve fo tala o ia controlling nga fa foi a ko fongo al parmengo o si i ron tūlanga o a wea mo ai alo ia o skulanga alo ia ko ngol malo lalo fa vai o si i ron kokong si i ron tūlanga me uma foi on foi me si dia ku ro foi tudo ele ko kusa mako ele ko kusa mako lalo i foi ia le nga ka kokong a me uma la ai le fa pona o le o se kira lo tula e ingo so sa no fenga luenga so sa no a tulanga motu e inga o tulanga e job description me fai me le fai e ki alu mo ki ngoa la ko lo kulanga wa e lo e o ya tau ai foi me nga taila o ya tau Mariela ai me le fa tanga ina ila lo tula fono e le mo fai la o ya tau no fai Lela, e vai la ia. Ele me fai ona uma fala wiki. O nga fea ko fa fon be bola fala wiki le se fon kala yo nga wala manya modi man Mas be fa. Ele me fai. Fa sa ila lo Ele me fai ila lo. Ole manula tia to lan tulanga. Ole independence. Tu to tas. Ele fa alia son finangalo sen tau. Le faria ko se skula fo mo ko fo mo tu parlemento o fono fai tu la fono fa we tu la fono le tu ele on fo fer ko fa fo mai wala un se fon kala i pa so mo natis tu la fono sta si me se fer ele me fai não ele fa fo ele fono ele me fai on pa loka o ele me fai on wala un I mata upo no tu malo ele me fai me ngai fa u ku ama fa ka ngo I ko sa o ka pi pa mi ama te mi la se no ina o te mi I me so sa no tu malo a ko pa mi Mariela mai ngai lu su ka sa o fai pule me ana sa o ina ana sa
Fefela miska. Ele fai fonga la unga miska in kau falo kele. Pa wal mea la kor kali. Al kali e ngofo kali mai. Ele la unga fo kula fonga. Wa la koya mai kula fonga. Ai la unga makong ye le ko ngai mai se le miska. Ala ko e podi mai la kol tu la fonga. Onga malo lo le am fa kali. E kali mai la ko pe mai ia. La unga fai la kele su so. La unga fi ngal la ko ya ko la unga ka falo kele. Onga lo ve miska. Onga lo la ko. Era la melu fai ni. Fai mo fie yo. Ole mea pito sili na ofie el melu fai le chapi. Tanga makole api li al mengi. Lona winga, ole a fai mafainga. President so le la fai mafainga masan. Ten hu mau. Ma ole ale fai ka ofie se pa loko se fonta la ingisi. Ma ufa pelo mana. Ma liera. Ale ala o mo ima ko api li le fa fonga. So le fai ofie ye kom kalal mea. Fai ofie. Ya, ako mamlamba. Ya. Ala wa ka ko vai yo. Aka kore pui fa vai. E ko malepe foi. Bo ide. Ai ui ai nga kele ko se lo le chapi pi maka ko uma. E ngei maka e fa fo kailo. O le ka ko ko ma we pui le fa vai le tato tu. Ma dia tap. O pui le fa vai le tu. Ve sa yo ma ka kele no ngi me ko ma. Te no ala ngala ka ni mai ki sa. Ma ka mama. Ma kua la ko. Ka pe ngai na fa vai sa. Ma dia tap. Ka ni mai ki sa. Ale so inga leo. Ya ke musu ya ya inga le sa ve am faila pusi mo bol fono. Yo ngai fa sango fulia. Kai me uma ma ke kau ya male ko. Kai ni. Le uma le fa ngo ko inga. Ele uma. Le fa ngo ko inga. E mai le ala i pule. E ka kau wa ko fa sa ol me le faila fa i le sao. Ma liera. Ele sao. Ele fi kau. Hika le loko ko inga langa ka mala malama le tu la fono. Mala malama le fainga fa lango. E fa ka malo ngai le makango pal palni. Ka kai ko le ko le kama. A so i fuape. Pa va ai ni. Ai ele di mo ka wa ko kele usa wa ko inga. Isi ka ko ke mus. Ai na fi kai e mafafanga no ko. Mo o ka ko e o kala ngoa mai ka mama ku ola ku ala ela ko nganga i mengi fa Ma dia tap. ele mo fai lang o ka mo public service ka finga luenga malo nga hola me finga luenga malo e o ka van su ka usanga la finga luenga e o ko ngale po van fiku van ai van su wala nga lue ai i po cha malo ne va te ele ko nga lue ai o Samoa. Ka mala malama no kwa pele ya ile fa vai. Nang sa ku singo fa vai. Almena le ke fiche ya uya. Ka ko uma, va ku le fa fa ya tu uma. Lo ko nga fa vai ka ko. Ya ka ko ka dia. Mai le ko mamau. Le ko mamau. Awai. Ado ngo vinga e. Ya mai aku pungin gini. Ia al ka ko ya la unga mai fo para ia palok. Ka ko ko. O pero le so me mari, ho le sa ki fa nga ho le la se ngai le lunga se ku mal la. O mar ku la ai ku la. Ano ila wa fionga le li fai pule. Ka sai la mai le tau fa mala mai na fo yo le mta o pu le fa fonga mai se tata watu no. Moi. Wa ai atu fo ila vai le mimika mai o le lai ku ma ka mai le to ila lo popo le fionga tai sili ma le so tai ma vai nga fa fai. O le wa manu malo le fonga fitalai. Ia ai tai o le ia le la sanga lona dua e ave nga ia o la ofisili la fionga le
Mua malama le itu. O la ufesili la ile I afu le sa fola ne ile asfarai le vaenga lama tu stala. Wa o ai fa la velave wo ia ile sa unoanga le fionga le tamai tai fai pule le ia mobola. Wa fa apea ona o le fesili ngia o le mativa o le atunu le oi o le mamalo le atunu ile nga lala atunu le mativa. Taungata o le soifuanga na wale afford le tau o le soifuanga wa taungata. Ai fa malama o ai fa apea. O isi mea o ia ile mano na tino. O fa la velave so ona fai. O ai fa la velave o ai nga o ia ile mafau ma le minga. A ola ua ia I loa la wa fionga ile. Ese le momoli o fa tai ile fionga tai sili. Sui tai ma vai nga fa fai le HRPP. Na ngata la fai fa la velave o a to le pusa ele ni fo ile le pe mai fa vanu ia ele ngiko. A le o to el watu ne. Ia o le wa fia fo ele. Ia wa ne. Ai wa o fo I pisupo. Ile pusa pisupo. O fai ngofie. Fai ngofie io me o ma wa fai. Na o manatua le tau no anga le fio mal tai sili. Wa o mataulia na fa sa fo I tai sili me o ma le sa o fa sa o ma ia o la fio ma. Fa sa o ma me nei ma le alo I fo kupe I tainga. Ai fa fanga lava o pua ma o povi ma o e fai ai I ko fa la vela. I mona o to wa na to fa la vela sa no lo. O le matau no fo I mana ia I o le men sa wa. Na alo fo nga me ia fa sa fo ko si ainga. Wala va oi ma lo fa la ma lo ainga fa to fa la vela. Ai le ma fai lava le tau sia I o nei me ai. Le pule ane o le tangata ia I le fai ngola tau fa la vela. A le o to o ia I vai nga le. Ai e tua ina ai le HRPP la wa fio. E fo linga mai o le atala no ala tau I mea lau tau te watu loa fai. Ala mena le fai mai le lua whenua tas. Kasi ngā kōwholawholanga sa fai le malo le atu nuu mau te watu loa tu I lalo le tau soi fuanga. Whakua e se ngei ai le aso I le masina o Januari la wa fionga le hero. Ia le wo mai fai mai ia wholawholanga pepelo le aso. Das wharaile. Ka ko vai ni ya. Tapi dangkangi. Ka se wa ini fa fo mal mele o. O ka fi ngofo ka kali sua ka nga sua ka. Dia la. Ka se ra un mai mama. Mama ka o fi. Na ke ni ya ko ngol mano. O ka mi le kua ave ku pe ka fa lo me ka. Para mele ka manhã ka ngol fa vai telefone mai nu. Anga fa pe o le kusi kongol whawao Samoa, o le whainga leo whawao Samoa le a whaia. Ia ai o sa orkan. O le anga no ule a Samoa, ele ai se isi e pule ai, mai le voi se se mwhaiona na ia ina, fina alo no uma ina. Tau o le mea atu le malo, o le fisosoani. Whautuanga, le na ave i tu lepa. Mai le maa ngai na kukule, ma le chapipi. Le la langa hu le lenga ko whaia soi. Vai le maa. E o le koe whaia ngā mea. A mea ngā sa kumu vale ai ma le anga ai e whale o ai. Mai vale maa ai au koe sku kasi le i e whainga i la po. Wale wale langa tamu whai mea kole. Una vasi i se kasi koe whoi aso i. Kasi le i. E ang whea koe kuuma pusa apa. Samoa mea ngā. Ai nem whai lava. E whaura le so soangi sa whai ko ele chapiti. E kam whai le whala aiki mai. I e kam. Wa sa mai pusa pusupo ka yongo la po. E lo ku ka e am pusa apa ka wa sa me no ai. Ai ole mea ia. Ole ai nga na ia. O ia fa tau e le ole malo. Nga le fe malo ia ina le malo. Tu ma nga fa Samoa. A me fina ngalo ia. Ole si mea. Sa matua o kanyo o Australia. Ia ko iranga ia rufa pe wa fa ruang wa Australia skosi. Ia. Ma ko ia yo ko la fa le fisis ele me o le pi. Asko ingo ngasa le felice va. O ko fa langi fo lango ma ka sila ka
o inga fu I ki lelong sao me ka o Samoa o langa me lang sa fai langa fisis langa kala da fai long PhD da fai longa le dokta o le mea le I fa ra fa Samoa kasi le vai nga sa au nga langa kusi langa fai mai me fana len ka mi lo ia skali mu sina ma ka mo fa Samoa mai kaul fa ki ngo fa la fa Samoa ile fa I o langa kusi mo langa mau mai nga susu e melankal o Samoa o ke le au me Samoa o la ki ke le fa nga o le o fa Samoa Maliela. Al ma fu ang kal ala ku kuila e mo kwa ser fa Samoa le fa u fa Samoa ka isu ka ko mga ka sali masanya lo wingal tala ke le o me mo tanga ia o ke le fa ngar fi ka ka ala ku sile fa pe o sile ko ile ele mo fa o ke le ya ku fa ngai sile lo ni Samoa Maliela. Wa ku Australia o me kas le na fa I mo ila sile nga bo long fa long ale ta sa o le was le la ku Samoa eu te fiu fa ia pa wal me le o fa o awala fa ki ai mo so ni ai awala ko ta ko e fiu oi e pa u ya te ngomu ma ngai ya ko ngai ya le fa mi so fa ngai so va mo ko le fa o le ni si ho e mai ko ngo o ya pe ya o le ho I ma lo usu ma ka singa me usu mai usu o fa ho le fu ai I fa ma ve ngai ai me ngai fa ai o le me le fa mai ko mai ka lo fa te fa la ho I mali ke le so ai mo so ngai o ma ko lo va ai ma so yo ma ko o le me le o lo ka ko ile ya sai nga si mai o mai mani pa wa me mai nga si mai o ko nga mar kupi alo no vinga la le nei vai kau e ave foi de kupi mar ko exchange le mele sa ko e lo fo mele o mai ma so ya mai si ai mai si ai a ko yo foi la ko yo me ai ar kai mina ni esa mar kupi al fenga nga ma ko ye fa la le fa ni e o mangi le ni kala Maliela. e ai mo mi fo musi me pa ko la ke o ka ma ko fa asa mali e kele ele ia malanga bo se kala ko kai I ko fa fo ira se kala malanga I se mo fu ara ko ye lo foi nei mai ko Maliela. al menos se malo se kala era pus apa se forungo pus pisu po ru ki ang fa ro ko le ka ia fa ia melanga ele se me la ko e fo ni ka Maliela. ko ya ole alu sko I ngai kwa fa le kwa ia ia ngai ia lo ko ko sa ko le kwa ia ko ya ko ko wa inga ko ma ko fo se ko ele se ngo fa ko lo ku le pa me fa ya ko fa mai ku la wa pu le mai Samoa de venga va ko fo ko ngal ko mal malo la fa kai limo mo kai sao ako fa mai pu le sa fa ko le pa ma le cha pi me ga pu le ai ya lang ko kala lo ko kala ako nga me la nga aba foi la se kala ma lo se ko ngai me ya nga foi la milo wa kama milo e ko la se me le fa ko inga ma ko milo o me le no ku opposite ko le ko la ko nga fa ki ko va ye Samoa to va ye la lo pule mai ai ngai fa ko la ma nga ye yo me nga fa ko mo me ko la lo fa ko Kuang fa por ka se ser fe kol bari urong ka ma por ki. Eu fa pe le asi so ro ka ngane. Mo ine. Ya so mo fa la ko fa melia. O ka ro fo ia me. Maliela. Ya que le pla me fa ma fa ni me fa la vela. E wa le fa fa ya ko le kan ka ya ngai. E fa ya o se ka wa fa la vela. Eu la ko wa. Man fa la. Mado. Ya, pio ni tasina mea sidina mata ina le
whaponga le mabaro le tunu I la wafionga le fionga le whaile tusio mea pawhai. O le mea leo le wha mamlama mai e tata tule e pā. Se o so panga la uli ma mulpola. Se wharongo I furu tangata e whina le koe a whai marto ina iai. Ia wakarangoa koe inga le kūkau ao onga. Ia vai ai tasi le mea e ao ngāna whatatanoa. Ia mana malama le tunu le e se senga to inga tangata. E se senga o to inga taitai. Walanga le atunu o le atunu o Samoa e ai atusa mai tangata. Aia malama foi tangata, malama I winga mene taitai. Wa mai nei taitai e nei kai a o la tu qualification le tu fa ale a onga. E o mai e fa leanga ia le taitai pena e saunoa, wai nonga le lalo langi ato. Awa fia le whatatananga le whionga te sile ne. Io le o tau tar sao mai lava iai. Oso panga. Io o koe manku. Te fa barco ingai. E fai pulu le fa o ngai lalo. Ma sao le leia. Wa lo fa ko ia. A fa ko pasilenga. O fale tu le pai le palme. Kwa su fa ko sa. Ya o le uma ko inga. E fe mer palme. A fu ia. E mo kwa le au pangama o merkama. Ake lo fo mo ka ma wa e ni ko inga lang yang ngaruenga mo lang kau ku ada. Ma dia da. Aku fau ko sa. Ba o lo ke yo mo la fa fu tinga. Fa fo free ko lisi. E suli mo ko sanga pa wa e por sa mo. Tu mo ko. Ala o fai pule ko lepa. E vai la e mo mel ka ngo ko. E se fai pule ko lepa. O ngau mano. Ai pa ko mo mano. Ya que manco minga luxi le fia wai. Msala luxa mo so fu le te ni samo. E ka wal pa ko mo lo ke o New Zealand. Ko ese am samo. Yo. Ya pa foi o que savali o aquele alcun, tá? Ya ka sauni gralo fali ya fu o savali mai kai mari. Soli. Aqui o mare fali o pe fu o mo ko u mo ko fu el pe fu o al pe fu nga kai. Maka sela o ka ala o le aquele malu. Aqui era o longa iku. O nga le o pefu o le pefu. E nga ele ka ko o le ia fu. Msinga monga. A o le pefu uma. Ya so. Ya ko ele kai ele o fai pule ia. O le ma ka fai mal malu. Kai nga nga o le malu le se me. Ya ka u su e nga me ai ma kivo nga kai. Pasal mo ka pese va ka le ia ku le fai ko o foi ka pa la. Ko se ka pa la. Ya. Me sa ia. Mena ka no manika kai ni kiva so le ka ko mai uman maki ka ko mai umai maku ai ainga ka sa ilinga ku pe ngaru lui fai aki nga e ainga ma fa ngau ya se na o manika le ala o kala ho mangi ko ta ai le ko yo ma palmi se wala usa wal palmi ela lusu ko sa ngol palmi o ya ni kama sa o leva foi mena nae te ano foi ai ana fai e wai o ko inga la fiang fo kalam e a tu mai ya tato ka ko ke para bla mai na lava e ka ke le ko ve sa no ko mai nu e ka ke le ko ve isa o langa o leva no le ka ko ve mo i paro karuai lenga sao mai la kal ka fa se Maria ia ia elia ole sta la fia to le fo mai no ia ne mano mia ta ta fa talo ni va ia sola so ia makan ke foi le sa mai la ko ia le wa mai ngai la sa mangi ia ta lo leo ia la o ke mo mal ia pa bo so mo le ama kai ngolo fa solo ngole ngai fa masinonga kasi ni fa masinonga la ve ka fa to tiko la tunu ni Maria da o leva nga mo miki ai ta ko a me se ngai ma la inga ma ko a o lo ia ni me
ia fa kai sa ka ku le si lava fa ngol u mi ko ia sa o lava aku sa ia mai le tu la le mo tai mi tar fe mai ia le la u ke wala o me le va su ke ngi mai la sa mangia ia ka penga le ia awal fa mo sino ngole la amaka le vaso te mo do e pula suru amaka ia ka po mai ka ko ia maka upu o leva uma o kako mo miki ia ngi fo no pai wa fi leo a fi fai pule iska taka lo kele ngi ben foi ngi se fai mal le wa o le sim le o le upo wa mal fai mal vai un po mal kom kwa male pe ya ngi ia ai ko la mo fa kai ia le la fa na hotel ia kala ngai e fa uma ko ka ko filo ngi va ya so mo mi ai ko kalo mai ngi va ya so ngi fa no la matai e ia file mo le li mo la Milton ma dia da la Milton ma dia ko alo ma do pe yo de te la ba de pina de ia a tonu e le fa fonga mai lau de pangaria ia ta saunge so in ko panga fo we ko ke de panga mer ko in ia fa vetai na fa de vanga o ka kala mo per ko inga de vai asa male veso saungo mai e se vai se kala da ia le lo ka kala ko fa ngi ia o ka vai ia ole amo moi mangi ia se kai fa ia singo fam kala ngo si for ko inga media le menenga ko ia ko inga fa no ko wa ko fa foi de loia sidi ilanga video vinga le denga fai lawa fianga hero denga fai fa meu ko inga ma lenga ko ia va ele manga ia sei fai e pode ala ko kwanga ngam ka upu wa lenga sidi foi de avela tangi leo fai tu no meio ko inga ai to ina ia la eu não sei eu falei com ele eu me lo ia mim mas que me solo fua vai lá para de mal para o cara mal coisa não quero falar o que ficou lá pô eu não foi lá tem um cara como lá não foi lá por isso vai para o que você vai lá em casa e ele vai pegar em cala sa wanga o kala sa wanga ko o kala len lungo ko fai lang ma dia da pai isa ka ma awal mai ole ko kala ho mai e tala wala o ki tala le fa mai tanga tel mele ko wai pe ya ka kono oi ano ko akela ka kam sar bir gibi awal ele po mo se mo lenga amakaya o ia lenga amakai o ia le so ole mel nei telefone mai no maka e fai pule fast maka e fai pule fast mane ben pai maka era ko al polo la ko paki ke o fai angi sole porque o vai uma ia kia ma dia lava ko la o vai a ku la saule tsau vai malos e mo fa pe la o que mo foi vai kele e o foi mo fi ele mele ele go e o la ko su nga sa wal me o mai la ko o kanga sa o palaka tamaya e fa sanga malo super hero e la vai e la ma ko fi da ni kai fa bsdong vai mai o vai ke kala go mai no mo lo ia ma fa bsdong dal dia la o ia mai ko ke le foi sa fam talanga foi leva ka ko sa ia le o mai asul fam sidong yo la po sa o lu ta mo me la ka fola fala la fola itai o ai o le mele foi o fola nga ia mele foi al fola nga le foi
Tu sa fora tintanga male a fi male autostala. E wa le skane. Ole ko isku skala wa ma fa kula mo kule ko wa yuka. Ma ye na mo ke pule mala ko ti fa ya. Oh, jode. Ele pe kule pa ele to sesidia. De kafia. Amon mole na fiong ale di fai pule ko kasi ano fesili e kele fa mai. Ya. Ole a ele no mana imanuia le e pese vai ngale a fa pe a wale fa tau no wina ele vai ele sto spunu male lima le a ole la tau fa mua ole no mana imanuia sa mo fa mole na fiong al fai pule po e tau lo po le ale me ole no mana imanuia sa mo. Ole fala susu. Tai lava ai no uma tole fo ma ngai e no ka pule le fai e. Ko no ka ko nga le fo i ka wa un ka ko tala no ai pe. Awa le ke sili mai, ala mo fe sili ya o ru. Ai sa wo sa mo. Ole fo mai no. O sa mo sai lu nga la pe o. Mai la. Olha o que tira com o ele lo, o que tira mais foi lá, o ele lo com foi lá. Mas o ele lo me lá. Al com langa lá ele cavou sui fo. Oh, caixa que deu. Eu foi a cura cala aqui o rua. Fa vai ali me fe o que faz lá cala. Mariela. Eu vou o meia e que não mo se o meia no se lá cala. Aka o fiar bar su cala. Sorry. Fala au ka mako ia vai sua kalkaunga e si eu maka se lampo se ni ia man me ale vai ole foi mai manguia le como ole a fele fu o million ale ko foi bem ele fu o million ale pa vai le se ma ke ki for forma o o ma ke sa mo ko ma sangi e faisisen le mo la fa ko anga le mo la fa tau le mo la fa ko anga le la fa tau al kai milan ni o le wa ko ka usanga o mo ko po longa ka ka tau ka lo le inka e aí é mo ko po longa ka au fa so se me ma ka la ile ku so le me le fa ko o le value la kupe le la se la ka la nga value lo fa lo ka se le mai fas sa ke le la vole le nga la lo se la ka la al kai mina o mo kwala iki ya na ngalo sila ma dia da wa foi la le ka no pe o sila ka la le sa ye ya so isa mo ka pus sa mo wai bengi ki tele ma wai pu sa mo ma wai ta la isa ma wai fa la makka ma wai la yang masimo ma wai mal sukra va sukari ki ma me fai ki ma wa mar sila ka la le ma dia la e mi le ma ko ala kai mingi e o mar se pu sa mo ka si mo o mar pu sa mo ka si mo a fa ka ngale sa e ko ki a mar se la ka ngale sa o media mar pu sa mo o lo fico su o su mo ko o mo ko ta wa ka me o le mo fai ge le o si o ma ko me si il ka o a si ka se la pa sengi me pa ka vale me vale le o que o fa me pa ka vale wa o taxi me vale le mo ko si ma o ma dia la si il mo ka so fo o le me le tal no to ya ti o e le mo fai o malo ka se me o ngai lu te mana tua la Nanga kalango al meli lang kang al milyon al. O wala kalang ka kia kia uru. O le amo kwa fai nga kala vale vanga le. O kwe ku ilalo kau sui fuanga. O nga ole e kau mo mie le maro se kupi. E fa mali al milyon al. Maria na. Home. Awa pawa kang kai pawa vanga le o bang wia ke kai min. Al malo. Ano mo kau sui fuanga. Al malo e mawia. Wala alu lunga la fonga mo. Ano lunga mo kasi mo kawa o nga sa tangata. Awa mo mia na manu kupi. Inga ifa paling yele ya kai milyon nga ku fa po. Ala la fu me milyon nga isa me fu ma. Nai ma se me kas. Bo ide de. Fu ma. Ole ya pila wa u yan ma ko malo, mal kelo ko malo le chapipi. Ole fu kai 2 milyon, ala wa ma pa inga le ko ngo mas.
Ole o yo ka wa mai e ke o ngi fai un ka usanga ngi ko yo ma singa le ko o fe a fe a me a fe a la safa a wa safa le tu a ko fale mai ke lo kai mi o shoki vai la o shoki me fai ai io ki me fai fa aka pogisa mo veo scanners me pe ultrasound a me nga sa mo e so ni me shoki ale me ale mo tu fo le me le ngalo tanga te nga ko fai da maka o ke o mai ko mo ko milion no ko fai le pipi le ri masu milion ai ka lo kele fa o fo ingo ko fa nga e mo pension e ka mako e lo ali e mas se pisa ma ui ka uma bo a fe ko ka lo fa o fa nga fu e ko sa ma ka mai prima wane ka runga li fe o ka se kupe se fe o ale fa o fu e manu o le a ngau e mangu sa mo mangu ai ngau pa o le me o ya Maliela. le la o me ke mi le o mai fe mi kai fe me wa runga ka ma ai ela nga runga o kupe le France o kupe ka ya i fa le sa fa kingo le tapi pio ka kai a lunga fa vai kai eu so sonho mai ai e mo ia i fa ko anga mo fa ele ia ele fa mo ho di kele ka ko fa Io. o e fa fo o ngai me o kalo sa so po nga ka ko ia o fa fa el kalo Io. ia la fa ko kalo fit ni kele Ngi me se ko ngi me hore le ai mai la lang ya ko ngi si kulang ai fa le fa kele ya me le ko ya me po mi si me le ya ai mo se me fa ki ko fa te la ko fe mo fi pero no tu ai se fu la sa fu le mo fa o po Maliela. le ma fo mele ki do ma ka lai au ke ku la vol ka maro la fo mai ko lu su mo ko sa pa le le ku ni ele fa le ko sa mo le piese pa wa ko fa ya Allo? o le ku i me o bala le la wa ka ko vai ni ya le la ka la fa o me ke ku ka ho ya va ya sombre va ahora sa ni ni me le kau fa ile yang ale ni mo kau sui fo ale o mo ko halu ko sui fo halu ko tele bi falo halu ko fala fa sai le ai mas me ko sa dalo mingi nga me o ma ala ngal mo uya Ngol lumangay mang weird vai nga le or kelo le isa. Pero ai nu na ta sel melan dalo ngal fo fala le ali dalo Ia fa malo la vai la wafio ngai le ni fai pule. Tai mo tato po kala me ne ia fiafi. Talinga fo ia fia fa longo ia o isa sa no wale. Toi fa mal mala mai na tili o le por kala me male fio ngal tai sili. Ia mo ni tu lavan ma to fa malo. Ma tau whaatai la wafionga le autostusi le vaenga whaafai. A le fo i la wafionga le li whaipule lo tū mālosi. Lo lango mālosi. Ia e te atu fo i nei whainga pepeno ma whainga pi o pio. Ia o lo whaasala wina o wal whaafonga anga le mālos o tātou atu no. Whaamālo fo i a te oilo o na sai tu sai mu whaamasinonga o lumana i nei. Ia tālo ta. O le mea sili mal tāua ia leo au o mai. Ia mātou te tatalo pēa, matapua ia tu pēa, ia o alwhaiva, ia maru le mālo, ia mesfoi, ia lau whionga le li whaipule, ma o tau uma o lo i ai tono nei whamasinonga sa ili ni mea ami o tonu. Ia se i kilia ai le ea lātou, ma le whaaleanga ina pēa o lo suafa maru o lau whionga le li whaipule. Manuia lava le vaiaso maona fuafuanga uma. Ia manuia fo ina wha moe alo atu iai. Lo whātu fo i whainga malolonga nei po. Ia maua se whainga malolonga file mu mai le li. Lo whātu fo i whalitua ia Sharon ma no whaano. Mori atu fo i whaatai ne onsai mai. Ia e watuia lea manoa e te whaafeinoa i mai ai le malo le atu nuu. Ma e whātou wha mai.
Ia ai uma bala au atu tole fo pe a uma por kalame la fionga. Ia o le no va tai lava. Si el mengi au le fa longo la aka I po sapi. La aka makal va yas. O ko ro le se lo vas fia po vas. Mo Awa o ku le mai. Se o pe o ai el makangi mengi ku le mai ku no campo po ga fa ran ka ko. Maliela. Sa o le upu. O nga ingun me o nga sausi me o nga sumari. Malo hero. Agora le mea leo va que ko kwalisa le ga mai so sama. Ya, era fai o ele po le ngol ko kwalisa le ma ngai. Kwalisa le sama o ai ni. Pere ki ngar ko ma vangi pe ko lu aso ko ba ilo ko ma. Ya ma ya la vai fa ka file mai ya o po sai. Yo. Ai lo le sa ya ke faron ko al malo so ki. A pe ko lu aso ko faron wa ba ka ma ilo ko ma. Ya la fai ya ai ka kai to ki ngas do so. E mai ma ko kole se ai fa ka po kala. E kaulanga e adu ya Dr. Leusa mengi o fala au e. E langa lera e adu famu singonga e ke wai fare kongo le. Ko la dokta ya mi wale ke la ko ke o mo ko mai isu ko ka fia. Le ki la fa fa. Ya, mo ifo ile o ye na isi ala eu ia o mai so swani ta to ngalo. Aftai da. Ya, so ta no ala ye. O lu ala mo ya mata. Ele mo foi na ka ko ma tanga ngi malta to le lu sao. Tai da. Il sa no le me to mo sa. Ya no mai la ko sa ile me ko. Ya, dele. Ya ko foi sa. Ang pong hui la ko le hui ka ang pong ka ko po me le de lu TV ka ko pong. Ya ele se kau wanga show le me ya. Ola ko pongi le fai ola ko pongi pu. Ya ko wa vai. Ya ko fiua, o ke filma ko ke fiu fo ke fai. Tas per me au ye le tu tanga ta le ta o loto. Ma dia. Era nga lesi fai fa ta wale tu pe fa te ina le tu ke. Ma dia. Ai yo. Le wa va. Ya ai. Por le 12 fa te le ne fias, fa te foi bu pe ya i pa la to la o sa pa mo moi. Ya mo se la va li pa ko wa fa fai. Ya to wa ni mo to talo. Te na ko kalsa. Ya tu pe. Awar ka ko ru me fa. Ya le ko fa fo ma ya le vela ka ko ya lo ko. E lu il ge fa un ki. Alo. Le ga ka alu ku pe ka ko ro yo. Ya alu ka ko ku pe ko ngelo ya malo. Iyo. Ko pe me fa malo ni. Oi ka ka. Yo. Ya o ma ko me pe ka le ko ka malo pa mo fa ko fa mai fa pe si des. Ah. E o mo ka ka malo fu. E pe la ko la ko mo. Ya le fa nga o mo ka malo ya. Le mai malo. Ya me ka ni ma. Ya le. Ya nga malo si al mesmo. Ma dia. Olha o meu. Ya e ka mo ka ko. Ya fa pe nga ka tu sa valinga le ye. O ka tu ka pe nga ta. Ya mo vi for tu ta mai fa mo no ngale la lo tu ya. Ya ma wo lo tu tele. Ya mo se la wo fa sino. Ya fai male mi tona na a luanga ba mo lo tu tele. Au fa vai fai le mo. Ya. Fai le mo ni mo sa mo. Paulo me la sanga muli. Tono se spenga malo. Sulu ye tanga fa sino. A sulu to le fa sino nga le se tali e mai. E mai se tali le tali fe ngai. Me le le tupu mai tele fa la vi tu. Le sam. So se me ala. Se ta no la. Ya fai. Ai le mawal tali fi le mo tali sao. Mai fa sino. Ma dia. Ya. Ai fa pe ona fa le po mo le fo ia. O nga lo fa le va ya so ia fa mo tu te fa pe ona fa tasi le tua. Ya si ta tu se va stai mo nga lo fa mo nga le. Ia e fa to fa ia so fu
Mami tele po. So i fo ia la fionga le li fai pule. O fionga superhero, taida. Tos fu maltasi minute o Natale o le tula iva i sini au se talia. Ia o le tatou po kalame na nei po mo le tuai fa malo mal fa tai. Manu so tatou watunu ia tau pati mai fa fonga mai tatou po kalame. Ia ele lei lava le tatou fa longolongo i tu elua. Ma wai fo in mala maanga, ma wai fo in malo si langolango le tatou fa moe moe. Ai me se lava langolango le tatou HRPP. Ia mole lumana i manuia o Samoa, ta tonu pau lea o le maenga wha fai. E manuia ai si o tātou watu no wha pelepele o Samoa, na watau wha fonga. O le tausanga, o le 5 tausanga wa uma. Ia ai o le manuia o Samoa, lea mole lumana i manuia o Samoa, lea whaku a kau pizza mai. Le taunga tāru so i fuanga, wa le mana fai. Ia au lea whatu a tau su e po fea o iai. Ia ai. Fa malo lava le on sa ia te o tau uma ta ton foi ia o le fai unga na po kalame nei poi mo le fa malo mal fa tai ma to tu si ngo apio folinga fa pe foi lungo le tato YouTube tele o tau finangalo ba tango fie ia o ata finangalo fa va a saltonga fai mai ia pulela o ko fa sa pe ko ke palo ka le fe e fa se la ka Ia malo fa va saltong ia fa mania lava le atua le autostusi ngo apio folinga fa pe foi lungo tato YouTube le nei po anu ia fa nga malo longo nei po fa time ma futa mai me se foi inisi o ma futa mai tono fa fa nga luenga papa ia mawale malo si papa sama ia wow nga luenga nei po ma o tau uma o lo a tiu te po fa mania foi le atua i tapo inga i maota ma fale nei aso ia me se foi o le fai ngā malolonga ma whasausaunga ia wha manuia lava le atua ia te oto tamatina ia me se fo i le mamalu o Samoa i tupu mai e o lo mafuta o paanga le maota Samoa vi ingo le atua tatou toi wheiloa i fo i tatou pokalame i le asolua pe apu le alofa le atua i momoli atu ia ilo tau so i fua maso mātou wola ai toi fa manatu atu tatou pepa lulu maftanga i Kalaistete maftanga i Wellington maftanga i Aukilani me se foi tatou i nei ma Brisbane ia sosoan ma America Samoa ia me se foi o Samoa ia sosoan i tatou lulu ma fa maupopo tatou tusi lulu o lea ua toi lua vai aso ia on tapunia fa alo ia foi le o lea lulu ia ai foi se upu wale tau tamali i Samoa i lau fafunga angan po kalame nei po fale ia fale o le atua lo finangalo i mangalo ai le o nanga le fionga le tapa o fasina ma lo tangata tatou toi feilo ai fo ia manuia lava nei po fa so i fuia ma le maota Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia